Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Sebelum memasuki ruang ibadah, diharapkan setiap jemaat untuk selalu menggunakan masker dan atau face shield, mencuci tangan, dan atau memakai hand sanitizer yang telah disediakan, mengukur suhu tubuh, dan mengisi daftar presensi. Kemudian jemaat dapat masuk ke ruangan gereja dan duduk pada kursi mengikuti tanda yang telah diberikan pada masing-masing kursi. Tidak berjabat tangan, memberikan persembahan dengan tetap menjaga jarak, kurangi menyentuh peralatan bersama dan membawa peralatan ibadah dari rumah masing-masing, langsung pulang setelah selesai ibadah, tidak berkerumun, dan senantiasa menjaga jarak. Demikian yang dapat kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat beribadah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, horas ma hubanta haganupan, kuria saresort GKPS Bekasi. Malas uhur bani panorang on, riap hita mangkamalaskon pesta olob-olobta, olob-olob saresort. Horas ma hubani nasiam kuria GKPS Purwakarta. Salam sehat hubani nasiam. Horas ma hubani nasiam kuria GKPS Karawang. Salam sehat hubani nasiam. Horas ma hubani nasiam kuria GKPS Cikarang. Salam sehat ma hubani nasiam. Horas ma hubani nasiam kuria GKPS Tambun. Salam sehat ma hubani nasiam. Horas ma hubani nasiam kuria GKPS Bekasi. Salam sehat ma hubani nasiam haganupan. Tarima kasih hatahononta hubani Tuhan. Bani panorang sogod ni ari on, horas jorgit do hita bapa inang hita haganupan, nasiam bapa inang na adong i rumah, ronsi hanami na secara terbatas hadir i gereja GKPS Bekasi, bani na isiarhon hita secara live streaming ibadahta bani panorang on. Tarima kasih ma hubani nasiam haganupan kuria na adong i resort GKPS Bekasi on. Tarima kasih homa hatahononnami hubani nasiam PHMJ saresort, PHMJ GKPS Purwakarta, PHMJ GKPS Karawang, PHMJ GKPS Cikarang, PHMJ GKPS Tambun, sonai age PHMJ GKPS Bekasi. Malas uhur boi nasiam roh marhitei pasu-pasu ni Tuhan riap sada hita ijon. Sonai age hita haganupan sipartugas, ronsi kuria na hadir secara terbatas i gareja on, tarpuji ma goran ni Tuhan. Hatahononta homa tarima kasih banggal bani Tuhan, riap pakon hita sadari on, hinaholongan ni uhurta, Bapa Bupati Simalungun, Bapa Sintua Radiapoh Sinaga. Riap pakon odoran roh tongah-tongah ni parmingguanta sadari on. Arap uhurta ibagas hasadaonta i tongah-tongah ni kuriata sa-GKPS, mamuji pasangapkon Tuhan, janah ibagas haganupan pardalanan ni goluhta, totap hita iramotkon Tuhan. Bapa inang hita haganupan, bani panorang on, sihol hita mamungkah ibadahta. Halani ai pasirsir hita ma dirinta. Pasirsir hita ma haganupan na marpardomuan bani pestanta sadari on, janah bani panorang on, riap hita mangolobkon pestanta on, marhitei na ipasirsir hita boras tengerta. Bani nasiam kuria na dong i rumah, padas nasiam ma hubani kuria bani ianan nasiam bei, ase haganupan holi hita mangolobkon pesta olob-olobta on. Bapa inang hita haganupan, sihol ma hita mangalo-alo barisan prosesi. Halani ai, riap hita pasirsirhon dirinta laho mangalo-alo barisan prosesi. Riap ma hita jongjong. Dodingkon hita Haleluya 450, ayat 1 pakon ayat 3. Hita haganup kuria ni Tuhanta, marmalas ni uhur do nuan hita, mardingat holong ni Tuhan hubanta, marhitei pardas ni Ambilan Na Madear hu tanoh Simalungun. Age pe idompakkon hita nuan na borat na masa i atas tanoh on. Tapi tangkas do banta, bahasa holong ni Tuhan lang tarlanglangi age aha pe ai. Halani ai, tongtong ma hita dompakkon hita hamuliaon ni Tuhanta in. Ai Ia do na mansarihon hita bani ganup pargoluhanta. Lambin papangkei hita ma paruhuronta, ase sari janah tongtong hita sada, marsitungkolan, marsipatoguhan, ampa marsipardiateian mandompakkon ganup na masa bani pargoluhanta on. Nuan domma 118 tahun Ambilan Na Madear na humbani Tuhan in manondangi goluhta. Tongtong ma hita pataridahkon goluh na dob ipaluah, marhitei na tongtong martarima kasih janah orot hubani Tuhan in. Halani ai, roh ma hita bani horbangan na pansing i rumah ni Naibata. Bere hanami panorang saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sai pujionku do Ham Jahowa humbani gok ni uhurhu. Sai baritahononku do sagala halongangan na binahenMu in. Marmalas ni uhur anjaha marolob-olob do ahu Bamu, dodingkononku do goranMu, Ham Sitimbulan in. Halani ai manginsurut do munsuhku, mangkajurgang anjaha bois i lobeiMu. Tongon, Ham do sipatorsa uhum ampa paharakku. Hundul bani hotakMu do Ham manguhumi, Ham panguhum na pintor. Hona hata do ibahen Ham sipaju begu-begu, iagouhon Ham do parjahat, anjaha isasap Ham do goran ni sidea sadokah ni dokahni. Bois do munsuh in, marongrong lalap, maseda do sagala huta ibahen Ham, magou pardingat bani sidea. Tapi Ia Jahowa totap do marparatas ronsi sadokah ni dokahni, ipajongjong do hotakNi laho manguhumi. Sai pujionku do Jahowa Naibatangku, ronsi sadokah ni dokahni. Martonggo ma hita. Ipuji anjaha ipasangap hanami goranMu na pansing in, Tuhan. Ham ale Tuhan, Ham do na manotapkon malas ni uhur i tongah-tongah ni kuriaMu, marhitei pesta olob-olob mardingat 118 tahun holongMu manondangi goluhnami, marhitei Ambilan Na Madear in. Ham ale Tuhan, sangap ma goranMu ronsi sadokah ni dokahni, janah talup do hanami roh marsombah hu Bamu panorang on. Jalo Ham ma hanami ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata. Ai marjumbalang do goranNi in. Riap hita mandodingkon Haleluya nomor 407, ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai Tuhan mambur, tuhu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mangolobkon goran-Ni in. Nihon do marsomba bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do in. Ulang marnaloja, sai irikkon ma, rap mambalosi hata-Ni in. Holso haganupan mambur, tuhu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mandodingkon haleluya. Riap ma hita jongjong. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur roh ma hita mandompakkon Tuhan Naibata, laho mansopotkon ganup dosa ampa hahuranganta. Ham ale Tuhan Naibata paridop ni uhur banggal, roh do nuan hanami mamboban goluhnami hu lobei-lobei-Mu, mangakuhon ganup dosa ampa hahurangannami hu Bamu, ampa hubani hasomannami. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami, maidop ma Ham bannami pardosa on. Ondos do hata in ipasirsir Ham marhitei horja pangidangion i gareja. Tapi hotop ope hanami marhampung ni uhur bani podah ampa suruhan-Mu. Gati do hanami lolei bani pangajaran na madear halani hurang ni panrajaion dirinami. Hotop do idompakkon hanami na masa nuan on, marhitei uhur ampa pingkirannami sandiri tumang. Urah do hanami madabuh bani bagei ni na masa i tanoh on. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami, maidop ma Ham hubannami pardosa on. Ham Tuhan, holong ma Ham, saruhon Ham ganup dosangki. Goluhnami talup do namin, gabe hataridahan ni holong-Mu na banggal in. Tapi hotop ope hanami pataridahkon abak na hurang dear dompak hasomannami. Hurang ope hanami mangkaholongi janah mampardiateihon hasomannami. Gati ope hanami marsidalian mandalankon pandiloon-Mu in. Dirinami sandiri do hansa ipingkirhon hanami. Uhur na hengkeng janah lang pataridahkon uhur biar dompak Jahowa, sonin ope hotop pargoluhannami. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami, maidop ma Ham bannami pardosa on. Ham ale Tuhan, sondangkon Ham ma holong-Mu bannami ase margogoh hanami manimbili ganup sura-sura ni dunia on. Pitah mandompakkon Jahowa do, ase boi jumpahan haluahon. Ham ale Tuhan, buhai Ham ma uhurnami tongtong, ase gabe pasu-pasu hanami bani hasomannami jolma. Pargogohi Ham ma hanami ase ulang madabuh bani sura-sura ni tanoh on. Holong ampa idop ni uhur-Mu do na boi mambahen hanami pansing i lobei-lobei-Mu. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonku ai songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Malas ma uhurta, mega ma uhurta, laho pasangapkon Tuhan bani goluhta. Domma isasap dosanta, domma ihongkop Tuhan tonduyta, ase maluah tonduyta tongtong. Dodingkon hita Haleluya nomor 299, ayat 1 ronsi ayat 2. Martarima kasih do hanami bani idop ampa holong-Mu ale Tuhan. Domma 118 tahun Ambilan Na Madear in marhorja i tongah-tongahnami, manondangi goluhnami, janah pataridahkon horja na madear. Ambit lang Ham rupeinami, kahou janah magou do hanami ale Tuhan. Tapi ungkap do tangan-Mu laho mandilo hanami hubani hagoluhan na sadokah ni dokahni in. Ham ale Tuhan, ihatarimakasihkon hanami do idop ni uhur ampa dear layak-Mu i tongah-tongah ni pargoluhannami. Lambin ratah do nuan on bannami pambahenan-Mu na banggal in, marhitei na dob 118 tahun Ambilan Na Madear in ondos i tongah-tongahnami. Ham ale Tuhan, pasu-pasu Ham ma kuria-Mu GKPS, gabe hitei-Mu pararatkon holong ampa panramotion i tongah-tongah ni dunia on. Ham ale Tuhan, tunggung janah marmulia ma goran-Mu i atas tanoh on. Hanami do tangan-Mu laho manogu hasoman na galek, janah mangurupi halak na masombuh. Totap ma margogoh hanami mandompakkon borat ni pargoluhan na i tanoh on. Maruhur janah marhapentaran ma baen Ham hanami i tongah-tongah ni situasi pandemi COVID-19 na borat tumang nuan on. Totap ma hanami mandalankon horja na madear, na gabe hataridahan ni haporsayaonnami dompak Ham. Gabe siboan pasu-pasu ma hanami, anjaha marbuah bani dunia on ampa ganup pangisini. Marhasoman malas ni uhur roh do hanami martarima kasih hu lobei-lobei-Mu. Iboan hanami do siluahnami, na gabe tanda ni malas ni uhur ampa tarima kasihnami. Boras tengernami, on ma na gabe tanda malas ni uhurnami, janah hataridahanni na dihut do hanami parsimada bani pesta-Mu. Tongon, seng ongga hurangan Ham bani age aha pe, ai humba-Mu do ganup na adong bannami. Ham do simada pasu-pasu pakon sagala na adong i tanoh on. Halani ai ondoskononnami ma boras tengernami on. Jalo Ham ma in Tuhan, tandani na tangi janah sirsir hanami mambalosi dilo-dilo-Mu. Buah ni pasu-pasu na binere-Mu do in hubannami. In ma na gabe limbuah malas ni uhur ni uhurnami hu Bamu, sihopkop hanami. Ase sonari patumpu hita ma boras tengerta. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe habiaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang, hita haganupan, kuria na hinarga ni Tuhanta, sonari das ma hita bani acara khusus tene. Bani acara khusus on adong opat bagian, na parlobei ai ma tingting, na paduahon tonah ni pimpinan Sinode GKPS na itampilhon melalui video. Na patoluhon kanon olop-olop GKPS tahun 2021, janah na paopatkon tonggo pangapition. Sonari paondoskon hanami ma hubani sibasa tingting. Salom ma banta haganupan. Tarpuji Tuhan, boi hita sadari on marmalas ni uhur, ai ma pesta olop-olop saresort pardas ni Injil Simalungun 118 tahun i tanoh Simalungun. Na parlobei, yang kami hormati PHMJ dan jemaat GKPS Tambun, salam olop-olop ma bani nasiam. Na paduahon, yang kami hormati PHMJ dan ganup jemaat GKPS Purwakarta, salam olop-olop ma bani nasiam. Na patoluhon, yang kami hormati PHMJ dan ganup jemaat GKPS Cikarang, salam olop-olop ma hubani nasiam. Na paopathon, yang kami hormati PHMJ dan ganup jemaat GKPS Karawang, salam olop-olop ma hubani nasiam. Yang kami hormati PHMJ dan ganup jemaat GKPS Bekasi, salam olop-olop ma hubanta haganupan. Hubanta juga pengurus resort pakon ASB-ta, salam olop-olop ma hubanta haganupan. Secara khusus hanami mangkatahon hubani Bapak Bupati nami pakon rombongan, salam olop-olop ma hubani nasiam. Boi hita markebaktian, marpesta olop-olop saresort GKPS Bekasi, secara khusus hubani sintua nami, Sintua Christmas Haloho. Tarima kasih, domma boi Bupatita boi markebaktian i gereja GKPS Bekasi. Na paduahon hubanta haganupan, sadari on saut ma hita marpesta olob-olob. Domma 2 tahun hita marpesta olob-olob secara live streaming. Seharusnya panitia olob-olob sadari on ai ma GKPS Tambun. Halani margantian do hita. Tapi halani situasi dan kondisi, boi hita bersama-sama, boi hita riap PHMJ pakon pengurus resort maupun ASB, bahwa tahun on pengurus resort pakon ASB ma manguluhon pesta olob-olobta sadari on. Na patoluhon, sesuai rapat PHMJ saresort pakon panitia kecil pesta olob-olob tahun 2021. Adong beberapa hal na boi iumopkon nami. Na parlobei ai ma untuk memeriahkan. Adong do ibaen panitia lomba bernyanyi keluarga. Ase riap hita marmalas ni uhur melalui lomba mandoding per keluarga. Na paduahon, puncak pesta olob-olobta ai ma malam puji-pujian. Tanggal 25 September 2021, ipungka jam 18 WIB. Dan pada pesta ai adong do target ataupun siluah bahwa kita sudah 118 tahun Ambilan Na Madear i Simalungun, marmalas ni uhur ma hita haganup kuria, saresort GKPS Bekasi. Dalam pesta malam puji-pujian ai, haganupan ambil bagian PHMJ, jemaat, pakon haganupan kuria na ikut berpartisipasi di dalam menyambut pesta olob-olob Resort GKPS Bekasi. Dan adong do targetta bani nasiam bapa inang haganupan hita, biarpun di dalam pandemi, biarpun di dalam kondisi kita ekonomi semakin menurun, tetap hita marmalas ni uhur, ai ma target na sesuai keputusanta 270 juta. Huja ma ai, na parlobei, ai ma pengembalian pinjaman renovasi rumah resort sebesar 100 juta. On na piga tahun lape boi hita kembalikan hubani na maminjam dana ai. Arap uhurta tahun on tarlaksana ma ai hubanta haganupan. Na paduahon, pengurusan balik nama sertifikat rumah resort. Jadi on pe lape tabalik nama rumah pengurus sertifikat ni rumah resortta. Ai perkirakan kurang lebih 30 juta. Ya. Na patoluhon, ai ma setoranta hu pusat, 17 juta. Ya. Na terakhir, untuk mengisi dan operasional ni resortta. Mungkin adong bertanya-tanya, aha operasional ni resortta? Ya. Adong do operasional ni resort, ai ma hubani kesejahteraan ni panditanta, pakon hubani kesejahteraan ni praeses, pakon pendeta kategorial i distrik 7 on. Termasuk ma panditanta, pandita na emeritus. Ya, lang bahat, tapi adong do kontribusinta hubani sidea. Jadi ai ma hubanta ganupan, pengumpulan berkat on habis salosei kebaktian, ibagi hanami ma form ucapan syukur. Form ai berupa Google Form. Jadi tapatumpu ma hon sampai tanggal 25. Pas tanggal 25 malam olob-olob ai, kita tampilkan di running text ni acaranta, acara puncak olob-olob resort. Jadi ijai ma tatampilhon, lang halani bahatna hubani nasiam bapa inang, na 50.000 pe per keluarga, na 100.000 pe, na 200.000 pe, ijalo hanami do bapa inang haganupan hita keluarga. Ase marmalas ni uhur hita untuk mangolobkon 118 tahun Injil i tanoh Simalungun. Na terakhir, batas pengumpulan ase boi hita laporkan hu jemaat tanggal 16 Oktober. Molo tahun na lalu 2 minggu do tabaen bapa inang. Alai tahun on melihat situasi, kita mundurkan menjadi 3 minggu. Ya. Cara mangisi Google Form, domma adong, angkani jangan ibaen titik. Jadi misalnya 50.000, 50000. Jadi ijai domma adong per jemaat. Pilih jemaat ni, pilih jumlah ni, langsung kerekap ma i hanami. Ai ma form ucapan syukur, anytime, detik, boi kita update nanti i grup PHMJ, boi lapor hanami hubani nasiam PHMJ saresort. Jadi ai ma hubannami, salin ai tarima kasih ma hubanta, di dalam masa pandemi, di dalam masa kondisi yang ekonomi kita menurun di jemaat-jemaat, melalui laporan ni PHMJ, dan saya sendiri melihat daftar keuangan kita setiap jemaat. Jadi marmalas ni uhur ma hita, sehat ma hita, Tuhan ma mamasu-masu haganupan parhorjaonta, usahanta, tarlobih keluarganta be, secara khusus hita GKPS saresort Bekasi. Horas ma hubanta, selamat olob-olob ma hubanta, horas. Tarima kasih ma, domma itangar hita tingting humbani pengurus resort, janah ipatugah hanami bapa inang, tingting tiap-tiap kuria, bagas panriahan ipadas PHMJ melalui sekretaris jemaat tiap-tiap kuria i grup WhatsApp masing-masing kuria. Ijai ma hita mangidah perkembangan tiap-tiap kurianta. Tarima kasih ma, toruskon hita, cara khusus na paduahon, riap hita manaksihon tonah ni pimpinan Sinode GKPS. Salam olob-olob ma hubani nasiam, kuria GKPS na hinarga janah hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus Sipaluah in. Maronjolan bani idop ni uhur ni Tuhan, na totap mangkasomani hita mandompakkon pandemi COVID-19. Bani pesta olob-olob resort panorang on, sihol padason nami tonah olob-olob hubani nasiam, na gabe pangarapan ampa tonggo nami. Andohar aloling ni pesta on, boi paisahkon uhur pakon paulak hosah loja nasiam, mandompakkon haganup na borat hinorhon ni pandemi on. Borat anjaha maruntul botul do tongon pangahapta mandompakkon pangkorhon ni COVID-19 on. Buei do pagori ni kurianta, sonai age juak-juak ni Tuhan na maningon isolasi mandiri, na irawat i rumah sakit, sonai na marujung goluh, hinorhon ni na masa on. Marhitei on ma hanami manonggohon, patoguhkon pakon patengerhon uhur nasiam haganupan. Tarlobih nasiam na maningon magouan na hinaholongan ni uhur. Selaku kuria ni Tuhan, maningon totap do hita margogoh ibagas haporsayaon, lang gabe galek binahen ni holsoh, biar pakon pusok ni uhur. Ambilan Na Madear na dob 118 tahun ondos banta mangkatahon, tapi anggo nasiam, tenger ma uhur nasiam, anjaha ulang ma galek tangan nasiam. Ai na sai dapotan upah do horja nasiam. Halani ai totap ma hita martenger ni uhur hubani Naibata, na dob patalarhon kuasaNi, pagoluhkon Tuhanta Jesus Kristus. Janah ibagas hagogohon ni Tonduy Napansing, dalankon hita ma horja pangidangion i tongah-tongah ni dunia on, na gok paruntolon, hamaholon ampa parsahiton. Pandemi COVID-19 on dihut do gabe panorang banta mambere diri gabe kuria na lambin manggoluh domu hubani horja pandilonta in. Torus do ipindahi hita dalan sidearan pasal sonaha sibahenon laho mandompakkon na masa hinorhon ni pandemi on. Totap do ibayui hita komunikasi pakon haganup parhorja ni kuria, na ikoordinir i jemaat, i resort, distrik, sonai bani ganup kepengurusan i sab GKPS. Sonai do homa kerjasama hubani mitranta na i dalam pakon luar negeri. Marhitei gugus tugas kantor sinode, ibuka hita do homa jaringan konsultasi pakon para dokter warga GKPS marhitei komunikasi media digital na igoran Sisedok. Andohar ma ganup upaya na dob binahen in boi pahampungkon pangahapta mandompakkon na masa nuan on. Haganup do hita tardilo laho mamberehon diri memutus rantai penyebaran ni virus corona on, marhitei na totap mentaati protokol kesehatan, janah mangkaporluhon vaksinasi. Age pe sonai, pos do uhurta, lang halani on gabe daoh hita humbani horja pandilonta, anjaha tarlanglang laho mambaritahon pakon manaksihon Ambilan Na Madear in. Marhitei semangat olob-olob tahun 2021 on, lambin margogoh ma hita laho manaksihon holong, haluahon, ronsi hagoluhon na humbani Tuhanta. Age pe maningon dalankononta social distancing halani COVID-19. Tapi hasadaon ibagas partonduyon pakon paruhuronta maningon do totap paorot hita marhitei panisei ampa horja na marsitonggoan. Selamat marpesta olob-olob ma hubani nasiam ganup. Janah idop ni uhur pakon damei ni Tuhanta Jesus Kristus ma mangkasomani nasiam haganup. Shalom, horas. Malas ma uhurta, domma tangar hita tonah ni pimpinan sinodenta, na manise hita haganupan kuria GKPS Resort Bekasi on. Teruskon hita acaranta Bapa Inang, sonari das ma hita bani acara kanon olop-olop GKPS tahun 2021. Salom ma hubanta haganupan. Ia nasiam bapa pakon inang na maposo na adong bani iananta bei, i rumahta bei, ase riap marmalas uhur ma hita mandodingkon kanon olop-olop bani tahun 2021 on, na dob 118 tahun Ambilan Na Madear das i tongah-tongahta. Bapa inang, bani panorang on, bani kanon olop-olop on, riap dodingkon hita holi sahali, dob konsi ai ikanonkon hita kanon olop-olop on, na parlobei, sebelah kiri nami sabanjaran das hu pudi, kelompok dua na i lobei nami das hu pudi, kelompok na patoluhon sebelah kanan nami das hu pudi. Sonai homa nasiam singar nami, bagi tolu ma nasiam, sada hu kelompok sada, na i tongah kelompok dua, na pinggir homa hu kelompok tolu. Ai ma ninuhur nami nasiam bapa pakon inang, age na i rumah ase riap ma hita jongjong. Sonari tonggo pangapition. Ase paunduk hita uhur pakon pingkiranta, martonggo ma hita. Bani panorang on ale Tuhan, hanami kuria-Mu saresort GKPS Bekasi, riap do hanami Bapa marlompit tangan marunduk ni uhur, mangkatahon tarima kasih diatei tupa, bani banggal ni idop ni uhur holong pakon panramotion na humbani Tuhan. Marhiteihon holong-Mu na banggal in tongon Tuhan, 118 tahun na salpu, ikirim Ham do juak-juak-Mu hun Jerman, ai ma Bapak Pendeta August Theis, roh hu tanoh Simalungun, mamboban hata-Mu, manaburhon kebenaran firman, mambahen tongon Tuhan, magou ma hagolapon hun tanoh Simalungun, marhiteihon sondang na humbani Tuhan. Ai ma Bapa na irayahon hanami ronsi das bani panorang on, janah marolop-olop do hanami sa-GKPS mangolopkon pardas ni hata-Mu in. Janah dihut do hanami GKPS Resort Bekasi mangolopkon pardas ni hata-Mu tongon Tuhan, janah sadari on ma hanami mamestahon pesta iman on, na iadongkon saresort, na iuluhon pengurus resort, ai ma ilaksanahon i GKPS Bekasi, janah haganup do mangkamalaskon in marhiteihon ai ma live streaming. Malas tumang uhurnami Bapa, marhiteihon pardas ni hata-Mu, domma buei perubahan-perubahan i tanoh Simalungun. Domma buei pembaharuan-pembaharuan i tanoh Simalungun. Domma buei na majenges i tanoh Simalungun, marhiteihon hata ni Tuhan na domma manondangi, mambere haliharon i hutanami. Malas tumang uhurnami, diatei tupa ma isombahkon hanami. Tarima kasih ma tongon Tuhan. Bani panorang on Bapa, lambin ganda do malas ni uhurnami. Marhiteihon pesta olop-olop on, dihut do Bapak Bupatinami, riap pakon hanami ijon marolop-olop pakon rombongan, ai ma Bapak Bupati, Bapak Sintua Radiapoh Hasiholan Sinaga, Bapak Sintua Christmas Haloho, sonai age Bapak Calon Samas Edmond Purba, na marhorja i Kejaksaan Tinggi na i Jakarta on. Malas uhurnami, sirsir sidea tului, riap pakon hanami ijon mamuji pasangapkon Ham marhiteihon ai ma pesta olop-olop on. Tuhan, martonggo do hanami, ase pasu-pasu Ham ma Bapak Bupatinami on, ibagas na mambobankon Simalungun 5 tahun ke depan, ase marhiteihon kepemimpinanni, lambin maju ma tanoh Simalungun, lambin iperhitungkon ma Simalungun, lobih humbani kabupaten-kabupaten na legan. Halani ibotoh hanami, tanoh na makmur do tanoh ni Simalungun on, tanoh na buei sumber daya, ase marhiteihon kehadiran kepemimpinan Bapa Sintua Radiapoh Hasiholan Sinaga, boi ma imaksimalhon haganupan potensi-potensi na adong i tanoh Simalungun mangkorhon hamajuan na sangat luar biasa. Tarima kasih ma Bapa, tarima kasih ma tongon Tuhan, ase ampeihon Ham ma pasu-pasu-Mu hubani Bapa Sintuanami on, janah bere Ham hubani gogoh, semangat, uhur na pantas, songon pambere-Mu hubani Raja Salomo, sehingga Raja Salomo boi mamboban bangsa Israel hubani kemakmuran bani jamanni. Tarima kasih ma tongon Tuhan, tarpuji ma goran-Mu. Sonai age martonggo do hanami hubani haganupan kuria-Mu saresort Bekasi on. Jemaat Bekasi, Jemaat Tambun, Jemaat Cikarang, Jemaat Karawang, Jemaat Purwakarta, lang adong tongon Tuhan na lingot na ponop humbani panonggor-Mu. Ibotoh Ham do keadaan situasi paruhuran nami ganup, tarlobih ma ai bani masa-masa pandemi on tongon Tuhan. Tapi porsaya do hanami, margogoh do hanami anggo Tuhan mambere gogoh. Monang do hanami bani situasi on, halani dong do Tuhan nami, Tuhan na gok kuasa, mangkasomani, mambere semangat, gogoh, sonai age kekuatan na humbani Tuhan. Halani ai tongon Bapa, iboan hanami haganupan kuria-Mu, ase pasu-pasu Ham, bere Ham gogoh pakon semangat na humba-Mu, ase marhitehon na masa on ulang hanami pesimis, marhitehon na masa on ulang hanami menyerah, halani lang adong kamus menyerah bani halak na porsaya hu Bamu. Ganjang do tangan ni Tuhan, na laho manramotkon, mampardiatei ampakon na mamparmudu-mudu hanami. Pasu-pasu Ham pengurus resort, haganupan PHMJ, haganupan pengurus-pengurus seksi, tingkat resort, tingkat jemaat, pengurus sektor, haganupan tongon Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham, ase haganupan hanami berjalan bersama Tuhan, sehingga bani haganup sidalanan nami, margogoh do hanami, lang boi sonto, songon Haleluya 458 ai. Tarima kasih ma Bapa, tarima kasih ma tongon Tuhan, ondos ma hu Bamu hanami haganup kuria-Mu GKPS Resort ai ma Bekasi on. Sonai age tongon Tuhan, boan hanami do homa hu Bamu, ai ma marhitehon tonggo nami on, negara nami on. Pemerintah pusat nami Bapa, na ikomandoi Bapak Joko Widodo. Malas uhur nami tongon Tuhan, marhitehon karakter kepemimpinan na imiliki Bapak Joko Widodo, mambahen pembangunan semakin merata, mulai hun hilir sampai hun hulu. Tarima kasih ma tongon Tuhan, lambin marpasu-pasu ma Ham hubani Bapak Presiden nami pakon haganupan odoranni. Ase margogoh ma sidea, ai ma mamboan negara nami on hubani hamajuon, songon na iraih negara Cina sondahan on. Pos do uhur nami tongon Tuhan. Bere Ham gogoh hubani Bapak Presiden nami, bahat rintangan, bahat tantangan, bahat kepentingan-kepentingan, tapi pos do uhur nami, ibagas na tegas, ibagas na eksis do ia sampai nuan on. Tarima kasih ma, marpasu-pasu ma Ham. Tarima kasih ma tongon Tuhan, haganupan goluh nami ondos ma hu Bamu, na marpusok ni uhur, na berduka, na buei pergumulan halani pandemi on, Tuhan ma mangkasomani pakon manramotkon. Sonai age tongon Tuhan, bahasa tanggal 25, ibahen kuria-Mu Resort Bekasi do malam puji-pujian, ai ma mangkamalaskon kehadiran ni hata-Mu i tongah-tongah nami, marhitehon malam puji-pujian, on pe tongon Tuhan, ase haganupan ma homa hanami kuria-Mu, sipardihut heja mareta-eta bani haganupan on, menyokong, mendukung, baik ai tonggo, kehadiran, sonai age dana pakon na legan. Pakon tongon Tuhan, bahat do na prihatin bani GKPS on. Halani ai ibentuk do tim panitia fundraising na iuluhon, iketuai Ketua Umum Bapak Bupati Simalungun, pakon Ketua Pelaksana Bapak Sintua John Freddy Purba, pengantar jemaat GKPS Bekasi. Tarima kasih tongon Tuhan, ididah hanami do hapongkuton ni sidea, keseriusan ni sidea, ai ma mangkoordinir acara on, marpala-pala do sidea. Bere Ham kesehatan, lambin ganda be Ham pasu-pasu, janah tanggal 10 Oktober holi, dapot ma homa tongon na sininta ni uhur, marhitehon pelaksanaan fundraising na ilaksanahon i GKPS Cikoko. Haganupan ma sipardukung bani on. Tarima kasih ma Bapa, tarima kasih ma tongon Tuhan. Ondos ma hanami haganup hu Bamu, porsaya do hanami, gogoh na humbani Tuhan do mambahen marmalas ni uhur, marolop-olop hanami ronsi sadari on. Ibagas Kristus Jesus Anak-Mu in, tarima kasih, diatei tupa ma bani Tuhan. Amen. Kuria na hinaholongan, Paima ijalohon hita ibagas malas ni uhur ambilan na madear, hata ni Tuhan, na ipadas ni juak-juakni, dodingkon hita ma Haleluya nomor 499, ayat 1 pakon ayat 2. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma bapa pakon inang. Siam bapa pakon inang kuria ni Tuhan na i rumahta bei, na boi mandihuti ibadahta bani live streaming on, ipadas hanami ma selamat hari Minggu, salam olop-olop, anjaha salam malas ni uhur hubanta. Lang huboto bapa pandita nami, bapa pandita Jules pakon ganupan bapa inang. Hanami somal do banta tene i Cikoko anggo laho martugas, i-swab do tong ganupan. I-swab do ma hanami halani laho hujon, domma ivaksin, ai laho atap boi do marbuka masker. Lang boi tene. Dear, anggo sonai. Mangihutkon ijon do au. Iya, ai do. Halani lang ni nasiam lang ma hape. Lang ai do. Lang pala boritu uhurhu, sakit dassa. Iya. Bapa Inang. Tangar hita ma hata ni Tuhan. Ai ma humbani Parambilan bindu 10, ayat 10 das hubani 15. Pengkhotbah pasal yang ke-10 ayat 10 sampai 15. Hubasa ma hata ni Tuhan on. Nini ma isuratkon hata ni Tuhanta ijai. Anggo majol hapak anjaha seng iasah matani, maningon marbois gogoh do halak managilhon ai. Tapi untung do ai anggo hapentaran mangkasohah gogoh. Anggo domma ipagutulok paima itabasi, seng marguna be habotohon ni sipanabas. Hata humbani pamangan ni halak na pentar mambahen ia gabe harosuh, tapi parsahap ni halak na oto parseda dirini do. Bungkah isahap i pamangan ni haotoon do, anjaha ujung ni parsahapanni pe do. Buei do sahap-sahap ni halak na oto, age pe seng iboto jolma in atap aha sihol masa. Ai ise ma na boi patugahkon bani atap aha na sihol masa i pudini? Hangaluton do horja bani halak na oto, dalan hu tiga pe seng iboto. Ai ma dasni. Lupa hape au. Goranku Pandita Alex Sitopu. Alo, inang i rumah boru Purba Siboro. Inang na mantubuhkon boru Purba Tambun Saribu. Tutuangku on di Purba Pakpak. Jaha dua ma niombah i rumah, dalahi pakon naboru. Janah hanami sonari mangidangi bani kuria ni Tuhanta i GKPS Resort Cikoko. Ai ma partinandaan nami Bapa Inang, halani lape haganup hita marsitandaan. Bapa Inang, kuria ni Tuhanta, anggo sapari mabiar do halak mangidah halak Simalungun. Pardatu, nini, partabas homa. Anggo bani halak Toba, isobut do tong halak Simalungun on, santabi, lang huboto aha goranni ai, parbaluncut. Ai do goranni ai isobut tene. Ai mase bahat do halak songon na mintor majangin, angker rasanya kalau mendengar kata Simalungun, sebab kata Simalungun identik dengan watak atau karakter na boi mambahen orang lain rugi. Sebab ada perilaku negatif, lang perilaku na positif ibagas watak ni halak Simalungun. Tapi on do malas ni uhur. Na hinan nini halak sihabiarhonon. Tapi anggo au mangkatahon, mulai sapari pe lang sihabiarhonon halak Simalungun on. Bayangkon hita, ya, agak ni sihabiarhonon be halak Simalungun. Bujur-bujur do halak Simalungun on. Bahkan mabujur tu. Ai mase ongga do sonon, Bapa Inang. Halani bujur ni halak Simalungun on. Na ija pe Simalungun on piah do, asik. Tapi coba bayangkan, age pe sondia goluh ni halak Simalungun, kalau tidak menerima hikmat Allah dalam Yesus Kristus, anggo mangkatahon, Lang perlu survei, ra do lang adong halak Simalungun i sorga. Sekarang kita sudah besar menjadi GKPS, lang be pitah Simalungun. Domma dong ijai suku, marga, na so dia pe. Sebab GKPS sudah dibentuk oleh Allah menjadi sada gereja na mawartahon, mangkagoluhkon, ai ma haluahon humbani Naibata. Jadi hudingat do otik dah kam turi-turian ni goluh nami. Hanami lima markeluarga. Bapa inang, ini saya ceritakan sedikit. Naboru ma na parlobei. Waktu lahir anak pertama perempuan, kebetulan inang saya almarhum menikah dengan seorang bapa nami na lang homa pargareja. Lang porlu be bapa nami margareja. Padahal lang adong namin halobihanni. Tapi tidak merasa perlu ikut Tuhan. Tapi inang nami tetap martonggo. Lalu lahir yang kedua, dalahi. Tong do lang sai mubah bapa nami on. Lahir ma au patoluhon. Sama saja, tidak ada perubahan, bapa inang. Lahir yang keempat. Inang saya almarhumah berharap bapa nami mengalami reformasi diri. Tetapi yang terjadi jauh dari harapan. Tubuh ma palimahon. Tong lang adong perubahan ni bapa nami on. Ai ma sai roh inang nami, iboan ma adek nami si nomor lima tardidi hu gareja. Martonggo bamu Tuhan. Saya sudah berdoa, saya sudah baca Alkitab. Pokut do au mar Jesus on. Lang hatadingan au age pe buei sihangalutkononku. Ada banyak hal yang harus saya lakukan. Tapi saya mencari Tuhan. Lang mubah bapa nami on tanpa tawar-menawar, Bapa Bupati. Lang mardiskusi pakon bapa nami on di. Age porhanger nami jompok hita ganup. Ibaen ma goran ni sianggian nami on, John Sadar. Atap ra Sadar. Hape goran ni nomor tolu pe domma Alex, lang jago do goran ai. Jago goran ni Simalungun sapari dah kam da, John Martuahman. Lang ai do. Goran ni datokkon di bapa on di John Hasiholan. Ai ma si inang sapari goran ni Ginim, lang ai do. Tapi coba bayangkan, begitu dia sudah dibaptis, bapa inang, kuasa Tuhan itu tidak boleh dilawan oleh apapun. Anggo inang nami on domma batinni hancur, dia merasa tidak akan ada perubahan. Tetapi kalau Tuhan sudah menangkap hati, ganupan do hape boi. Mubah ma bapa nami on. Singkatnya, sampai bapa nami meninggal, domma gabe perutusan Sinode Bolon. Sonari adik nami ai ija, pandita do sonari ibana i Medan. Pandita adik nami sianggian on. Yang saya katakan adalah, lang hape ipaturut bapakkon lalap bana ibagas kebodohan. Lang hape ipaturut bapakkon hape dunia on mengikat dia. Tapi dia mau keluar, melompat dari kekuatan dunia itu, supaya hidup di dalam Yesus. Ai ma si Jesus mangkatahon, bapa inang, ai aha ma guna ni bamu dunia on, anggo lang bamu hagoluhan sisadokah ni dokahni ai. Inilah juga khotbah kita hari ini. Bukan soal bagaimana kita supaya betul-betul menjadi orang yang berhikmat secara luar biasa. Tetapi dasar onjolan ni goluh hikmat itu kita harus punya. Ai anggo asi do tabas dah kam da, santabi bamu. Podas do au marhajabuan. Ai anggo asi do tabas. Tapi bahat do hubotoh halak Simalungun jomblo sampe sonari. Ai mase lang ianggarhon tabas be. Coba bayangkan, kalau Kalau kita tidak betul-betul hidup secara luar biasa ibagas Naibata ai, hikmat itu kita anggap hanya suatu hal yang biasa-biasa saja. Hubayangkon, Bapa Inang, kita bisa kehilangan kasih karunia Tuhan itu dalam kehidupan kita. Masih anggo huidah, ningku nongkan ai bani pandita resortta, sonang ma hami Bekasi on tene, ningku. Ro gomukni do ham, ningku. Pandita Jonedi on pe ro segarni, ningku. Pandita Raja Nagur baru 3 bulan. Oh, 7 bulan domma sonon, apalagi 7 tahun. Aduh. Ai anggo lang segar ijon, boritan do ham da. Ai siwa tau be pandita, nai ma tene pori lang pe au gabe pandita Bekasi on, gabe do marambilan olop-olop Bekasi, ningku. Halo. Ai lah hape bangku, ningku. Bapa Inang. On do hita halak GKPS on. GKPS ini harus punya martabat yang kuat. Santabi, santabi bupati nami. Adong parsahapan i sada halte hanami. Ididah hanami ma na masa marayak pilkada-pilkada on. On na hujar, on na hita sama hita do marsiata-ataan. On manenter on, on manggompangkon on, on manendang on. Ningku tene, atap na lape asi do Ambilan na Madear i Siantar Simalungun on, ningku. Sampe sonai do marpikir hanami. Tapi dong sada sintuanta mangkatahon sonon. Nini sonon. Huahapkon da lang sibahenonta na mangidah hahurangan-hahurangan ai. Nini sonon hatani. Borit pe na dong, boritan do lang adong. Di mana perubahan kita? Kalau kita memang sudah dalam hikmat Tuhan, adong do perubahan orientasi. Maka saya paling juga sedih, Bapa Inang. Ada banyak warga GKPS on studi banding ke banyak gereja, tapi pulang dari gereja di mana studi banding, justru tidak membawa perubahan di gereja kita, bahkan mencari di mana kesalahan gereja kita. Berhikmat tidak membuat orang malu. Berhikmat tidak membuat orang yang salah ipabador. Hikmat menuntun kita supaya kita membawa berkat untuk orang lain. On ma maksud ni ambilanta on. Maka anggo dong ope kurianta tidak maksimal ikut Tuhan Jesus on, ada resiko, resiko yang boi terjadi. Membuang Yesus itu sama dengan membuang kehidupan kekal itu. Mase Salomo bani hikmat on mangkatahon, ulang gan ipausih kita menyeragamkan diri kita dengan pribadi na bodoh ai. Bodoh berarti ruang berfikirnya, ruang berbicaranya, ruang bertindaknya bukan menuju keberhasilan, tapi menuju hubani goluh na lang madear. Tidak mudah memang, Bapa Inang, lang murah tene mambahen hita betul-betul mandalankon hikmat ni Tuhan on ibagas goluhta ganup panorang. Tetapi firman Tuhan mengatakan, mari kita pilih apa yang betul-betul memberikan kontribusi baik bagi hidup kita. Bukan hanya sekarang, tapi hidup age masa depanta. Anggo lang kita mengalami proses terus-menerus dalam Tuhan ai, maka akan ada ancaman na kuat, melemahkan, mambahen galek kita ibagas kehidupanta on. Halani ai, halak na berhikmat do, Bapa Inang, selalu bisa menempatkan posisinya sebagai saksi Tuhan. Halak na berhikmat do boi mambahen dirini adalah alat kecil di tangan Tuhan. Tapi anggo halak na lang berhikmat, maruhur bahen do on. Marsibaen-baenni. Soal na pas, lang pas, topat, barang lang topat, sintong, barang lang sintong. Persoalan belakang, holi ma iurus. Yang penting keluar saja, lakukan saja. Au ni uhurhu GKPS on harus betul-betul sintong-sintong do bertindak, bersikap dalam kehidupan on. GKPS tidak boleh disebut gereja na lang mengalami pertumbuhan. Bapa inang, kita harus mengalami pertumbuhan na luar biasa ibagas kehidupanta on. Kita harus mengalami peningkatan kualitas, peningkatan mutu. Ija pe dong pagori ni GKPS, ijai ma dong goran ni Naibata ipasangap, imuliahon karna kita. Mase malas do uhur Bapak Edmond, ham sonari i Kejaksaan Agung, lang ai do tene. Luar biasa do ai, halak Simalungun. Idop ni uhur ni Tuhan do ai. Anggo hita pandita, ulang holi targoran goranta i Kejaksaan tumang. Alo, lang hita horja i Kejaksaan Agung, diduga. On ma da, aha do goranni ai, menerima gratifikasi sebuah mobil. An ma tong, ase boi bapa i gabe sintua nini. Inang bapa, kita bisa lemah oleh iblis. Sipata holong do ate mangidah sibolis ai da. Lalap ma sibolis on ikambinghitamhon hita. Hape memang hita do na sonai. Asal dong na salah sibolis. Asal dong kekuranganta halani sibolis. Tapi ternyata memang bisa itu terjadi adalah karena kita tidak mau menerapkan hikmat itu. Anggo idalankon ham do hikmat ai, roh sonangni do. Ai mase lang adong da ham na polit. Halak na dob manggoluh ibagas hikmat. Anggo dong bani dong, lang, lang. Ai do halak na ibagas hikmat da ham. Anggo sanggah hanami sinasi, adong do istilah tong ai, ibaen kurianta, marsiejek-ejekan tong. Kan anggo musim durian ge, kan buah parlobei dong do tong ai. Bakku, boto, durianmu nini. Eh, holi ma boto, buang buru tope nini. Dob kosi jenges buah ni durian on, lang buang burut be, buang muka. Dob ni tong lang kaluar durian ni on. Kalau kita memang sudah dalam hikmat Tuhan, kita akan mengejar kebaikan, karakter unggulan, gabe teladan sitiruon dompak hasoman na legan. Jadi kalau orang menyebut nama kita, Bapa Inang, harus ni namin, halani hadearon ma isobut halak pasal hita. Umpama ni na tongon na sintong na bonar ma goranta isobut halak na legan. Jadi sitiruon hita halani hadearon na dong banta. Ai do ningku nongkan bani perutusanta ijon. Ai anggo perutusan misalni, kan lang boi marguro-guro perutusanta, ningku bani perutusan on. Halani perutusanta on kan hela ni pandita do. Lang ai do perutusan nami. Halani hela ni pandita do ham, bujur-bujur ma ham bai pandita. Lang ai do ningku nongkan. Ai do ningku nongkan tene. Huidah ham songon na bermurah hati do mangkatahon ea. Lang songon na terpaksa. Tapi songon na dong huidah tekanan otik. On ma da. Hikmat ini tidak membuat, ai so huhatahon nongkan marbuali pakon sekretaris partambun. Huhatahon, apapun cerita, anggo ietong halak au bujur, maaflah, ningku do. Tapi anggo parinangonku mangkatahon au bujur, berarti saya tidak ragukan kebaikan apa yang dikatakan orang. Anggo ietong halak pe ham bapa bujur, anggo parinangonmu mangkatahon ham lang bujur, saya masih lebih percaya parinangonmu. Maaf inang, anggo halak mangkatahon ham inang na bujur, tapi kalau pargotongmu lang mangkatahon ham inang na bujur, saya lebih percaya Age pe bahat bapa-bapa, bapa GKPS on lang objektif. Bahat do bapa GKPS on lang objektif. Toal hansa, isuruh mambere pinahan, ham ma nini. Isuruh mangalop BLT maningon ia. Kan lang na bijak ai. Ah, tuani domma itutup program BLT on di. Gara-gara ai bahat martinggili rumah tangga di kurianta. Halani mambuat hu kecamatan. Bapa inang, hikmatlah yang membuat keluarga harmonis. Age naha jago di dunia on mempengaruhi hita, tapi kosakata hikmat ini, ini harus tetap berada dalam kehidupan kita. Bani dirinta pribadi marbanggal ma hata hikmat on. Lang porlu pemahaman secara etimologi tumang, tapi aksi pakon tindakan ai do na paling porlu. Apakah kita memang sudah hidup dalam hikmat nini panurat Parambilan on, Salomo ai sandiri? Anggo lang da, maseda do. Ai ma hatahon kuria anggo lang marhikmat, maseda dah kan. Halani lang tarbahen lang bapa si anu, bapa si anu, inang si anu, inang si anu. Lang tarbahen dos pandapot ni pasal sada parhara. Ai mase rapat ra do dokah. Na paling bahaya hita, dokah tumang rapat on, tapi lang dapat kesimpulan. Hikmat do mambahen hita, au da bos do i luar an da. Tapi anggo domma das i gareja da, au memang, alo, murid ni Tuhan do au. Ai mase lang boi i gareja, adong on, adong on, dos ganup. Dos ganup. Makani hikmat do hape mambahen boi jenges hita on. Age Resort Bekasi on. Marbuali nongkan pakon porhanger, ija do porhanger Cikarang ai. Bahen hita ma, imekarhon ma Resort Bekasi on ningku. Imekarhon ma pandita. Alo. Kalak pala songon na borat ai. Mekarhon hita ma on. Ya, anggo soal ise manempatkon lang urusanta, pimpinan do ai. Ai anggo imekarhon Resort Bekasi on da, yakin do ro jenges di don. Tapi nongkan parsahapan nami, mase tarolos hita terburu-buru mambahen resort. Sebab banyak yang harus kita sediakan. Jangan paksa. Ulang ipaksa hita maningon berkembang dalam arti pemekaran resort. Sebab itu membutuhkan kos yang tinggi, Bapak Inang. Karena itu apa yang harus kita lakukan? Anggo ibagas hikmat do hita, Roh Kudus akan mengajari kita, Bapak Inang, apa yang harus kita lakukan. Aha na maningon ihorjahon hita. Das hubani aha na maningon husahapkon. Ai mase anggo bani halak Simalungun lape da sambilan na madear pe. Ai mase huhatahon nongkan jago do Simalungun dah kam. Lang boi marsahap sembrono anggo halak Simalungun dah kam dah. Parlobei aha, na didat bibir ase marsahap. Lape da sambilan na madear domma iajari hita ai. Karena itu Simalungun bermartabat, GKPS na bermartabat, itu tumbuh sedo halani halak, halani hita ma ai. Au sedo huahapkon sipata memang. Makani anggo mamasu-masu na menikah ma au. Tuani di Jakarta on lang pala banggal ai. Tapi anggo sanggah i huta au jadi pandita, ai do ganup lagu asal pamasu-masuon. Alo, alo inang parroh nami on. Age pe lang pegawai negeri parumaenmon. Ai torus. Seng sai maningon PNS halak Simalungun. Ase jago. Bahat do usaha, wirausaha na boi halak Simalungun maju. Kenapa harus menjadi PNS saja? Lang tarkahua hita ai. I GKPS Bekasi on pe, santabi banta. Sada do hansa porhanger. Na songon-songon porhanger bahat. Apalagi na merasa porhanger. Kita harus mengubah mindset. GKPS 118 tahun, ubah dong konsep hidup. Age lang PNS niombahta, doakan terus, Tuhan, apa rencanamu bani niombah nami on? Pasautkon Ham ma Tuhan. Ai mase songon nasiam inang santabi da. Anggo laho marhajabuan maniombah, pasti adong tong parlobei sungkun nasiam. Boru aha, lang ai do? Na paduahon, na lang onggat. Magou. Aha horja ni pa? Hape sonari dah kam lang sonai nini orang tua. Nari be kam ningku. Au anggo niombahku dah kam marhajabuan, ai do husungkun. Aha ma ai? Au laho marhajabuan bapa, nini anakku. Mintor marbalos do bapa. Ra pe ia mangan. Anggo lang ra be mangan calon ai be na aha. Ongkan lang, horja do lobei, anak ni ise. Memang ngeri do hita da bah. Au pe yakin do au, sanggah anakku holi laho marhajabuan, nai do homa au. Yakin do au ai. Kadang-kadang kita tidak percaya pemeliharaan Tuhan dalam hidup ini. Maka mari mengubah mindset itu. Parbekasi on, age lang maningon PNS. Kalau Tuhan mau pelihara dengan cara Tuhan, semuanya Tuhan dapat selenggarakan dengan luar biasa. Ai mase age pe etek Tambun ai, ada deba Purwakarta, Cikarang, Karawang, Bekasi, anggo marsiurupan do ganupan on, dear do goluh ni resort on. Dear. Karena itu, on ma lang boi magou banta. Ulang adong songon na bodoh bene ni parambilan on. Sembrono bicara, sembrono bertindak. Padahal yang dia lakukan itu tidak hanya merugikan orang lain, tapi termasuk merugihon dirini sandiri. Simalungun on, GKPS on lang boi sonai. Ai mase malas ma uhurta. Simalungun do ma dong age ija. Ija nongkan bendahara resort ni jonai marga Simanjorang do ai tene. Iya. Porini ham pe holi porhanger jon dah kam lang pala kaburatan au. Halani GKPS on lang maningon halak Simalungun. Au ongga do etek uhurhu dah kam da mamboan horja banggal. I sada resort. Ham Sitopu dah kam, lang masuk ham sisa dapur nini. Iyo, etek huahapkon. Etek tumang huahapkon dah kam. Na lucu ni, boi do tong hanami piga Sitopu Indonesia on ni. Iya ah. Hanami on ni. Non-non pe kelas nami ni uhurhu. Nagakkon do ma kelas serius, kelas sorga, hape masih kelas ece-ece. Age ham porhanger contoh ni bapa. Tapi ulang mintor marubah gayamu tongkin nari homa. Ulang homa halani sonai ningku mintor ibaen ham homa stylistmu. Dong sitandatanganon nimu homa isi ulang homa sonai. Anggo rapat fundraising ai porhangerta sonari pe tongkin nari. Tene. Iya bapa. Bapa inang, hikmat on do mambaen hita boi marsijaloan da. Age banggal pansarihononmu, au pansarihononku lang banggal. Tapi anggo dong hikmat ai, kita bisa menerima orang secara luar biasa. Kita berjalan dalam kata firman Tuhan. Kasihilah musuhmu, kasihilah sesamamu, sebagaimana engkau mengasihi dirimu sendiri. Ai mase ulang ipaturut hita magou hita. GKPS harus siap berubah. Pas do ai bapa, tongon do ai. Hanami pandita-pandita on pe. Lang ibagas botoh nami songon nasiam on do homa soal corona on. Ai mase sompat do piga-piga bulan lang adong ibadahta. Ibadahta pitah mangirim hortas. Mulai ma dong sada dua halak mangajari mar aha do goranni on, live streaming on. Tongon, pandita-pandita, hanami pe lang isiaphon hanami dirinami dah kam dah. Ai mase nari Senen mengadakan pelatihan do pandita-pandita distrik 7 on. Pakon pandita na i Sumatera marhitei Zoom ampa live streaming. Public speaking. Marlajar ma pandita-pandita on dah kam. Langsung do tentor ni homa Coki Sitohang. Ea. Marpoto do hita ne, pandita. Alo, marpoto do hita. Gen do pala ijon ni uhurhu homa. Marlajar ma hanami dah kam. Kami menemukan memang kita ini belum siap memang melayani jemaat virtual on. Lupa hita, i luar ni Tambun Purwakarta, Cikarang, Karawang, Bekasi on, i resort on adong do goran ni jemaat virtual. Na hurang manjalo asupan. Maka siapa yang mau berbagi soal hikmat itu, i Itulah gereja yang mau bertumbuh. Ulang alergi hita dengan perubahan-perubahan na terjadi on. Hikmat membuat kita memang tidak salah, tidak keluar dari kebenaran Tuhan. Tapi bukan berarti kita tidak bisa mengubah metodologita. Maningon ra do hita mangubah metodologi. Ai do Simalungun, ai ma sobatahon nongkan ai, age pe lang PNS, atau kam, terima kasih ma Tuhan. Ada banyak orang seperti itu. Kalau PNS, ora saya sudah. Ai masih dong do kuria, kurianta hubotoh bapa inang. Laho huja ham bapa ningku. Laho mamboan niombahta, huja ningku. Latihan kursus marbadminton. Ai lang boi do dah ham jadi pemain nasional holi on. On lalap maningon PNS pakon na denggan, tuadi do hita di Jakarta on. Lang sonai berpikir. Tapi bukan berarti Anda boleh menganggap PNS itu nggak perlu. Anggo dapat malas uhur. Anggo lang dapat, ulang etek uhur. Ihaholongi Naibata do hita GKPS on. Kalau ada orang mengatakan di GKPS tidak ada Roh Kudus, lang tongon ai. Besar sekali kuasa Roh Kudus termasuk bagi orang percaya. Age bani rumah tanggamu. Banggal do kuasa ni Tonduy ai, anggo ra hita, songon hata ni Parambilan on. Jangan membuang hikmat dalam kehidupanmu. Jangan pandang enteng. Ai mase lungun do uhurhu sebagai sada pandita. Simalungun termasuk salah satu kabupaten, banyak sekali kearifan lokal kita yang terbuang, tidak tersimpan. Bahat tumang. Sompat do dong i GKPS on goran ni Juma Tambar. Songon botanical garden. Yang terjadi apa? Lang iurus. Dob ni. Halo. Hape anggo laho hita mangan dah kam hu restoran i Jakarta, i Bekasi on. Ongga husungkun sada sintuanta. Ai lang aha ni gadung julur do on dah kam ningku. Ai ma da pandita, enak ma da ibaen. Halani ai ma ge pandita sidong IPB nini. Tongon ni uhurhu. Halo. Hape hita gadung julur kan lagi aha hita, lagi botoh hita mangolah. Mari mengubah mindset. Ham inang sonari maulah berubah juga inang. Anggo marmasak ham i rumah, buka ham YouTube. Masukkan jengkolnya, tambahi airnya, bikin garamnya. Ulang lalap manual. Mar-wifi i rumah, tapi manual cara marmasakmu. Kita harus mau berubah. Jangan katakan kita sudah cukup. Au pe maningon ra do marubah. Makana nongkan huida sekjen Tambun ai, matilah aku Tuhan ningku. Kebetulan hasomanku SMA do on. Ibotoh on do parlahouhu, Tuhan ni uhurhu. Anggo au da gawat ma on ni uhurhu. Tapi cukup satu kata, sekretaris nami. Tidak ada manusia yang tidak berubah, sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Haleluya. Domma mubah au, Bapa. Jalo ham ma, porsaya ma ham bani hatangkon. Aha, hutandai dinimu, rugi ham holi. Inang, Bapa. Mari kita coba kepingan-kepingan kearifan Simalungun apa itu? Habonaron do bona, jolom ham ai. Lang marlawan hikmat on ai. Bijak pangolting tapi ulang rotap nini petuah sapari. Dalankon ai. Halani ai, nini Simalungun paima das ambilan na madear. Jangan seperti membelah air. Ulang songon na manapul bah. Horja sisoya-soya do ganupan goluh on nini Parambilan, kalau tidak berdasar pada Tuhan. Domma ijalo Simalungun na jongjong sonari GKPS ambilan na madear. Persoalannya, apakah kita mau diproses? Apakah kita mau mengalami proses? Ase matang kita ibagas kehendak Tuhan on. Kuncinya ada pada diri kita. Nasiam bapa inang na i rumah, anggo dong parhorja ni kuria, anggo dong hanami pandita ididah nasiam tidak cocok menjadi panutan, jangan terguncang imanmu. Jangan jatuh imanmu. Ingat Yesus. Anggo ibaen pandita, nasiam pandita pe sonon do. Oke lah, sai na dong do hahurangan. Tapi jangan sorot itu. Sorotlah Kristus yang sudah mau paluahkon hita. Ai do hikmat jemaat ni GKPS sadari on. Karena itu, Bapa Inang, atap na parhorja ni kuria, atap pe kuria hita i tongah-tongah ni GKPS on, au sihol mangkatahon, mari kita mulai berbenah, membenahi diri, meningkatkan kapabilitas kita sebagai warga sorga. Domma bamu, domma iondoskon padan ai, maka mulailah kita terus mau mengalami proses demi proses. Ase songon hata ni buku ai, tomorrow is today. Ni uhurhu hita harus mau. Lang hape patar urusan ni patar, tapi taridah sadari on. Hudingat tonah ni sada panditanta i GKPS on, nini sonon sanggah vikar hanami. Starting with the end. Artinya, anggo ham sihol jadi pandita, mulai ma ham bergaya pandita sonari. Ulang dob posi itabalhon ham baru sihol mangubah gaya ham jadi pandita. Ra do tarlambat, nini. Ni uhurhu, bijak do hata ai. Maka kita harus mulai mengalami proses on. Kita harus mulai mau mengikuti proses ni Tuhan on. Age i tongah-tongah ni pandemi Covid on hita, saya selalu punya kesimpulan, i tongah-tongah ni na masa on pe Tuhan selalu berkehendak baik tentang kita. Meskipun ada banyak hal, adong bage na boi mambaen hita malungun uhurta. Tapi anggo ibagas hikmat kebijaksanaan ni Naibata ai do hita, jaloonta do pasu-pasu gogoh na mardapot-dapot bani ganup goluh on. Halani ai nasiam kuria sa-Resort Bekasi on, Tuhan ma mamasu-masu nasiam, mangurupi nasiam, mangurupi hita on. Ase aha? Ase lang soya-soya 2 September 1903 ai. Nini santabi, Bapa Inang, pahompu humbani pahompu, sada pemberita Injil na roh hu sada gereja na banggal i Tapanuli an. Aha nini? Bani sada buku ituliskon sonon. Hinan ompung banggal ai manadingkon, ai ma ompung naboruku, manadingkon inangku, manadingkon orang tua ni inangku. Pitah halani laho mambaritahon hata ni Naibata hu huta nasiam. Domma sonai pambahenan ni ompung ni ompung. Hape ipasoya-soya nasiam Ambilan na Madear ai. Tarsonai ma kira-kira. Apakah kita masih mau membuat itu percuma? Saya pikir, aha na ijalo Simalungun, hikmat kuasa dari Allah. Maka kita harus terus, ningku, fokus memandang garis finish itu. Apapun yang terjadi bani perjalanan on, ulang galek hita. Pandang terus aha na dob ibahen Naibata hubanta. Ulang sontou hita bani pardalanan on. Halani pos uhurta, iurupi Naibata do hita das hubani garis akhir na tinotapkon-Ni ai. Karena itu bangkitlah terus, maju ma terus kita. Maju ma terus age nasiam parhorja ni kuria PHMJ. Boan hita kurianta on untuk optimis mardalan bani goluh on. Yakin hita kuasa ni Naibata ai pasti manramotkon hita do bani pardalanan ni goluhta on. Ulang mabiar hita. Age nasiam bapa inang, orang tua nami na lansia i rumah, ulang mabiar hita. Janah ulang pala maila hita jadi halak GKPS. Bangga ma hita mar-GKPS. Lang pala maila hita mar-GKPS on. Anggo dong na porlu sitingkatkononta, rup hita, age i Bekasi on, i Resort Bekasi on, rup nasiam, sada nasiam. Marsitogu-toguan nasiam, yakin do ahu, Resort Bekasi on pe roh banggalni do on, halani hikmat ni Tuhan domma manggoluh i tongah-tongah ni haganupan. Sai sehat ma hita age salpu olop-olopta on. Sehat ganupan nasiam bapa inang, sabar ma hita. Salosei holi pandemi on, pasti do riap use hita mamuji pasangapkon Tuhan. Boi do riap hita, i resortta pe i Cikoko, mar-Zoom ope haganupan. Halani keadaan na sonon sobali i pamatang i GKPS Cikoko. Boi ma 50 das hubani 100, ia, halak hasomanta na boi marminggu rap mamuji pakon pasangapkon Tuhanta. Halani ai pos uhurta, aha na dob ipadas ambilan on hubanta, yakin hita, bahasa na tongon-tongon do hita, lang iparambur-ambur hita be idop ni uhur ni Tuhan na roh hubanta. Paturut hita ma idop ni uhur ai, gabe onjolan bani ganup hasadaonta, hasaksianta, age pangidangionta. Marpos ni uhur hita bani halak na poltik manjolom hata ni Tuhan, idahon ni Naibata janah pasu-pasuon ni Naibata do ai, mardapot-dapot ronsi sundut i pudini, ai ma tenger ni uhurta. Halani ai jalo hita, ramotkon hita ma ai, anjaha paturut hita ningku salinari, GKPS Resort Bekasi on ibagas panramotion ni Naibata ai mandompakkon haganup. Amen. Martonggo ma hita. Naibata Bapanami, malas do uhurnami, mardingat 118 tahun ma ambilan na madear, hata na mapansing na humbamu manohu tanoh Simalungun. Cara Tuhan melebihi semua apa yang dapat kami lakukan. Na so panagamannami Tuhan, ipuhoi Ham do age halak na dob porsaya Bamu, na so tinanda nami, na so mardiha-diha dompak Simalungun, tapi halani idop ni uhur na dob ondos janah ihaporsayai, sirsir do Pandita Gustais manohu Simalungun. Sonari domma jongjong GKPS bani buei ianan. Ibotoh hanami Tuhan, ra lang olat ni sonon hansa GKPS on. Tapi lang boi hanami mangidah ai pitah humbani analisa nami tumang. Maka semua kami warga GKPS on Tuhan, dakdanak na maposo, bapa inang das hubani na lansia, porlu pasadahon riah, pasadahon langkah, pasadahon tonggo. Bahasa GKPS on ai ma gareja na ibentuk Ham halani holongmu. Ase bani na ipestahon hanami pardingatan pardas ni hatamu hu tanoh Simalungun sadari on bani GKPS sa-Resort Bekasi on, adong ma panogu-noguon bannami Tuhan bani uhur pingkiran nami. Bahasa lang boi hape hanami gabe gareja atap gabe anggota gareja na pasif, berpikir, bertindak, tapi ningon aktif do hanami Tuhan, tapi pastinya untuk hormat kemuliaan Tuhan. Janah mambahen parsaoran nami lambin luar biasa ibagas Ham. Halani ai pasu-pasu Ham ma kuriamu na adong i GKPS Resort Bekasi on. Haganupan sidea Tuhan, Cikarang, Karawang, Jakarta, Tambun age Bekasi on. Parhorja ni kuria, age PHMJ, age parutusan Sinode Bolon, pengurus resort, pos do uhurnami bahu mambahu do on pakon haganup pagori ni kuriamu, age marhitei seksi-seksi kategorial pakon dalegan. Tarima kasih ma bani ibadah nami Tuhan. Ai do pangarapan nami, tongon-tongon ma sihol do hanami songon hatamu, boi manggoluh ibagas hikmat na humbamu. Lang lansei hanami Tuhan, lang pandang enteng hanami bani hikmatmu. Anggo dong do hikmat ai, lang adong mambahen hanami salah memandang haganupan, bahkan sikap nami pe boi lambin gabe harosuh Bamu. Biarlah kami mengalami proses Tuhan untuk semakin baik, semakin berkualitas, semakin penuh age bani karakter unggul, na boi gabe sipujion, na boi gabe teladan untuk banyak orang. Terima kasih, pasu-pasu Ham haganup kuriamu on, berkati Ham haganup horja tangan ni kuriamu on, ase mamboan pasu-pasu. Bere Ham tongtong homa age panramotionmu bani haganup goluh, ganup ari na bineremu. Haganupan hasoman-soman nami pandita pe na mangidangi i Resort Bekasi on Tuhan, pasu-pasu Ham sidea haganupan, ase tongtong sada juak-juakmu on mandalankon haganup pangidangion i tongah-tongah ni Resort Bekasi on. Pasu-pasu Ham age rumah tangga ni sidea, keluarga ni sidea, age niombah ni sidea. Ase tongtong homa soman-soman nami on boi totap mangahapkon idop ni uhurMu na mardapot-dapot bani age goluh pangidangion nami. Ai ma pangarapan nami Tuhan, age haganupan kuriaMu na so boi rap pakon hanami gareja on, songon tonggo na dob pinadas ni juak-juakMu, marpasu-pasu ma Ham dompak sidea haganupan. Ondos ma Tuhan, age ranggian ni ibadah nami pakon hasadaon nami bani kegiatan olob-olob sadari on. Dame na humbaMu ma marianan i tongah-tongah nami. Mangunsagahkon goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipondos hanami ma tonggo nami ijon. Amen. Bapa pakon inang age nasiam ganup kuria nami na i rumah, das ma hita bani na laho patumpuhon galangan. Hansi paima iondoshon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Heber 13 ayat 16 mangkatahon: Misir ma nasiam, patumpu nasiam ma galangan malas ni uhur in, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Diatei tupa ma Bamu Tuhan. Tongtong do mardapot-dapot pasu-pasuMu hubannami kuriaMu. Lambin roh tangkasni ma bannami banggal ni holongMu, marhitei na dob 118 tahun Ambilan Na Madear in manondangi goluhnami. Nuan, igalangkon hanami do dirinami pakon hinadongannami hu Bamu, na gabe galangan malas ni uhur. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, romban hubani rosuh ni uhurMu. Ajari Ham ma tongtong hanami, ase totap hanami martarima kasih bani ganup panorang, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, sihopkop hanami. Amen. Tongtong ma goluhta ibagas rosuh ampa sura-sura ni Tuhanta. Na gabe hataridahanni, ai ma mandalankon holong hubani hasoman, marhitei uhur na borsih. Sai lambin marbuah ma hasadaon ampa horja pangidangionta i tongah-tongah ni dunia on. Marurat buah ma hita, tanda ni na dob ibagas Kristus goluhta marsada-sada. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu, atas. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. ma hubanta ganupan, Bapa Inang GKPS Resort Bekasi, sonari hita das bani acara umum, ipaondoskon nami hubani Bapa Sekretaris Resort, Bapa Sintua Kandi Sumbayak. Tarima kasih ma. Salom ma banta ganupan. Malas uhurta, domma mardalan dear kebaktian Pesta Olob-olob GKPS Resort Bekasi bani sadari on. Selamat Pesta Olob-olob ma ipadas hanami hubani nasiam kuria GKPS Bekasi. Selamat Pesta Olob-olob ipadas hanami hubani nasiam kuria GKPS Karawang. Selamat Pesta Olob-olob ipadas hanami hubani nasiam kuria GKPS Cikarang. Selamat Pesta Olob-olob ipadas hanami hubani nasiam kuria GKPS Purwakarta. Selamat Pesta Olob-olob ipadas hanami hubani nasiam kuria GKPS Tambun. Malas uhurta, janah bani panorang on sihol ilanjutkon hita acaranta, ai ma na padas kata sambutan, na parlobei ma ai kata sambutan humbani pengurus GKPS Resort Bekasi. Ondoskon hanami na mewakili padaskon kata sambutan, ai ma humbani Bapa Sintua Henry Redi Purba sebagai wakil ketua resort. Iya, tarima kasih. Panorang bennami pengurus resort. Hujon ma hita haganupan pengurus resort, sonai age nasiam pandita nami. Hujon ma hita haganupan pengurus resort. Pakon ASB nami hujon hita haganupan. I lobei ma panditanta, i pudina hita pengurus resort na legan. I lobei nasiam pandita nami. Iya. Pakon anggota. Iya. Ya, tarima kasih. On ma hanami pengurus resort, pengurus GKPS Resort Bekasi, sekaligus sebagai panitia Pesta Olob-olob GKPS Resort Bekasi tahun 2021. Bani panorang on hanami sihol manise hita haganupan, anggo ihatahon hanami salam olob-olob, balos nasiam homa salam olob-olob tene. Hubanta haganupan na i gedong pakon na i rumah, salam olob-olob. Salam olob-olob. Salam olob-olob. Iya, tarima kasih. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta, tarima kasih hatahononta hubani Tuhan. Ibagas kondisi na sonari on, ipasompat idop ni uhurni dope hita marolob-olob, mangolobkon 118 tahun Injil i Simalungun. Domma ijalo hita hata ni Tuhan na ipadas ni panditanta. Ambit lang das Ambilan na Madear i tanoh Simalungun, sonaha ma hita. Tapi malas uhur marhitei Ambilan na Madear, Simalungun malompat humbani hagolapan hu haliharon ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Hata ni Tuhanta nongkan nihatahon, mari kita sama-sama berhikmah, mari bekerja keras, ase jenges, rosa jenges ni hasimalungunonta pakon parhuriaonta. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta, hanami panitia sekaligus pengurus resort pakon ASB, adong dua horja sihorjahononta, na parlobei ai ma pesta olob-olobta sadari on, on ma na ihorjahon hita. Tarima kasih bani Tuhan, iparuhurhon hanami nongkan ai bani live streaming, bahat do jemaatta na mandihuti. Tarima kasih bani Tuhan. Na paduahon, adong horjanta tanggal 25 on, jam 6 sore sampai tanggal 21, ai ma malam puji-pujian. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta, tarima kasih hubani hasadaonta haganupan. Nasiam hasoman nami PHMJ, PHMJ GKPS Resort, GKPS Bekasi, pakon GKPS Karawang, GKPS Cikarang, GKPS Purwakarta, pakon GKPS Tambun. Tarima kasih hubani hasadaonta. Ibagas riah na jenges, domma sariah hita mendukung haganupan acaranta on das hubani tanggal 25. Tong ma hita ibagas hasadaon, parpala-palai hita, padaskon haganupan, mansosialisasihon haganupan kegiatan on hubani haganupan jemaatta. Bani panorang on secara khusus hanami mangkatahon terima kasih hubani nasiam PHMJ nami GKPS Bekasi. Pakon haganupan tim tene na mambere fasilitas banta bani panorang on, multimedia, musik, sonai homa gugus, haganupan tene tim GKPS Bekasi na mendukung hita boi terlaksana haganupan programta on tene. Iya. Jadi hita haganupan na niharga ni Tuhanta, terbatas hita na roh bani panorang on, memang ai ma na iterapkon, na ibaen aturan gugus i GKPS Bekasi tene. Marsiarusan ma hita pasal ai, marhitei kondisi sonari on. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta, lang adong na kebetulan malas ni uhur. Tuhan do na mangaturhon haganupan. Malas uhurta sadari on rup pakon hita marminggu marolop-olop, ai ma bupatinta pakon rombongan. Tepuk tangan buat Tuhan. Nasiam bupati nami, terima kasih. Songon na itahon ni pandita resortta, kami merasa tersanjung. Terima kasih hubani Tuhan, boi rup hita marminggu bani panorang on. Malas tumang uhur nami bani panorang on, niuhurhu sonai do haganupan hita pakon jemaat haganupan tene. Iya. Jadi izin hanami, halani tanda ni malas ni uhur nami hubani nasiam, bupati nami, sonai homa pakon rombonganni, terlebih hubani sintua nami, sintua Krismas Saloho, mai dia sintua tai. Terima kasih senior nami. Ya, jadi bani panorang on, ipadas sihol hanami padaskon tanda ni malas ni uhur nami mulak hubani nasiam. Jadi izin hanami, hulobihon ma nasiam ase rup hita jongjong bani panorang on. Bupati nami, bapa nami, oh, iya, calon Samas Edmond Purba, sintua nami Krismas Saloho, hulobihon ma nasiam. Iya, inang, inang. Boru Sumbayak, hulobihon ham inang. Keluarga, iya. Iya, jadi nasiam na hinormat, na hinaholongan, songon na itahon hanami nongkan ai, malas tumang uhur nami. Anggo nongkan parlo paima marminggu hita, ipadas hanami gotong pakon hadang-hadang, ase sarupa hita margotong, marhadang-hadang pakon marbulang haganupan na dihut bani olop-olopta sadari on. Bani panorang on, tambah-tambah malas ni uhur nami, adong do ijon siluah nami, padason nami hubani nasiam. Andohar marhiteihon ni malas ni uhur nami on, malas ma uhur nasiam manjalo, ibagas tonggo, sehat-sehat hita haganupan, terlebih bupati nami, songon harapan nongkan ai na itangar hita humbani ambilanta, sai pasu-pasu Tuhan ma ham, margogoh, marhikmah, mangkorjahon horja tanggung jawabmu sebagai bupati 5 tahun ke depan i Kabupaten Simalungun. Bani panorang on ipangindo hanami, panditanta ma tolu nasiam, pandita resort ma padaskon hubani bupatinta, Pandita Junaidi ma padaskon hubani keluarga Sintua Krisma Saloho, Pandita Andrian ma padaskon hubani calon syamas Edmond Purba. Waktu panorang ibere hanami. Ya. Padas nasiam ma. Padas nasiam ma lobei. Ya, tepuk tangan hita. Terima kasih ma pandita nami. Ya. Yang lebih. Ya, jadi hubani nasiam bupati nami, Sintua Krisma pakon keluarga, pakon sanina nami, calon syamas Edmond, on ma ulos tanda ni malas ni uhur nami bani nasiam, songon hata nami nongkan ai, malas ma uhur nasiam manjalo, Tuhan marpasu-pasu, selamat bekerja, melakukan tugas. Terima kasih bani kehadiran nasiam i GKPS Resort Bekasi, terutama bani parmingguanta sadari on. Tuhan ma na mamasu-masu. Hundul ma hita haganupan, hubani nasiam na tolu, ipangindo hanami ma, sekaligus ma nasiam padaskon sambutan pakon padaskon olop-olop hubani haganupan jemaatta sa-GKPS Resort Bekasi. Hundul ma hita pengurus resort. Ya, jadi hujon ma hita, hujon ma Pak Bupati, pakon adik nami, calon syamas Edmond Purba, han Kejaksaan Agung. Shalom. Salam olop-olop ma hubanta haganupan. Na i gareja on, pakon na haganupan i rumah sa-GKPS Resort Bekasi. Parlobei hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan, halani boi mardalan ibagas na dear janah torsa horjanta sadari on, boi hita berkebaktian na mardomu hubani 118 tahun ma Injil dob das i tanoh habonaron dobona, ai ma Simalungun. Hubanta haganupan nasiam bapa pakon inang, tarima kasih, boi rap hita pakon Bupati Kabupaten Simalungun, Bapa Sintua Radiapoh Hasiholan Sinaga, Sarjana Hukum, Magister Hukum. Kebetulan baru yudisium seminggu yang lalu di Universitas Batam. Tongon do na ihatahon ni Bapa Pandita nongkan pakon ketua, wakil ketua resort, tidak ada yang kebetulan di dalam kehidupan kita. Ulang isangka nasiam ahu mamboan bupati on, tidak. Tapi dua ari na salpu isungkun ahu. Domma buka parmingguan i Bekasi. Huhatahon mulai tanggal 19 sesuai dengan rapat majelis nami, ipungkah ma parmingguan sekaligus ibahen ma pesta olop-olop sa-Resort Bekasi. Anggo sonai hujai ma ahu marminggu. Jadi lang halani ahu on, memang ada keinginan beliau untuk hadir di Bekasi. Jadi dob das hanami nongkan, memang lang adong persiapanni. On jas ni on pe nantoari dabu-dabu pe iboli. Iya. Tapi halani malas ni uhurni do ai. Maningon ihatahon itonahkon parhanger bakku, maningon marbaju bagal hupadas, iboli ma jasni. Iya, jadi nongkan ijon izin lobei Pak Porhanger pakon pengurus resort. Halani ahu par-Bekasi, agak hutekankon otik Bekasi on da. Isungkun nongkan ai ahu, tahun sadia ma ibangun gereja on? Huhatahon tahun 81. Janah anggo masuk kita holi, memang bagus gerejanya. Tapi casingnya masih jadul. Jadi huhatahon nongkan, semua apa yang ada di GKPS Bekasi ini tidak ada sumbangan orang luar, baru orang dalam. Iya. Jadi tongon do na ihatahon ni ai, hata ni halak hasoman, jangan lihat casingnya, tapi lihatlah isinya. Iya, jadi halani ai huhatahon, selama periode Bekasi harus terbangunlah permanen GKPS Bekasi. Selama periode bupati. Santabi bani nasiam resort da. Ya, jadi nuhur nami huhatahon maningon ham do dihut holi mambangun on, halani domma adong piga-piga gereja dibangun secara pribadi, baik itu di Batam, baik secara khusus di Tiga Runggu. Tapi pangindoanku bamu bupati, santabi porhanger da. Anggo palobei tuha au. Bagindo nongkan ai, maningon ham do holi na mambangun on. Halani au rap pakon ham. Jadi ai ma, jadi ai ma na sahap bennami, ni uhur nami hubanta haganupan na i rumah, jemaat saresort Bekasi on, malas tumang uhurta, age pe sonon situasinta bani panorang on di bagas pandemi COVID-19, mari kita tetap optimis dalam kehidupan ini. Sebentar lagi ini pasti akan berlalu. Boi do hita holi pajumpah bohi. Boi do hita offline holi na beribadah on. Tapi tonggonta rap hita saresort Bekasi on, na adong i lima jemaat, ai ma Bekasi, Karawang, Cikarang, Purwakarta pakon Tambun, harus tetap bersatu songon na sadokah ni on sebelum ada pandemi COVID on. Janah au malas uhurhu, boi haganupan pengurus resort boi marsada ni uhur i hurianta on. Sonai ma, jadi sonai ma Pak Bupati. Pangindo hanami ma arahanmu, anggo boi janjimu. Tapi paima ai, halani jon do adong nahan Kejagung. Halani kebetulan on anak ni mangkelangku do on. Hubani anak mangkelangku ma lobei, atap boi homa ia holi dihut sada membangun gereja on. Terima kasih hubani Tuhan, ibere kesempatan bennami. Anggo au margoran Edmond Novenri Purba, SH.MH, au hun huria GKPS Pasur Lima i Pematang Siantar. Anggo i GKPS, au ma ketua sinode sikolah minggu. Jadi au roh hujon halani ketua sinode sikolah minggu, dan Jumat na lalu markomunikasi pakon anak ni tulangku. Jadi aturangku kandung, kakak ni kandung ma abang ai. Tapi anggo aturang on, au maraturang do, halani anak ni tulang ni mamakku. Ai do anggo aturang on. Jadi sada marabang, sada maraturang do au langsung. Jadi sebagai warga GKPS, au martarima kasih ibere nasiam gotong, ibere nasiam ulos, ai ma tanda ni hita Simalungun. Marolop-olop hita sadari on, nasiam i resort Bekasi on, huria na i Purwakarta, Cikarang, Tambun, Karawang, selamat olop-olop ma banta ganupan. Au memang dalam posisi martugas i Jakarta. Domma dalan sataun, mulak-mulak do sali 3 minggu, sali 2 minggu, paling dokahan sali sabulan. Mulak do au Siantar. Jadi sering do jumpah pakon Bang Christmas, pakon marjumpah do tong, torih do tong Pak Bupatinta. Jadi sebagai warga na mambotoh martarima kasih hubani Tuhan, hanami pe dihut do bergembira, marolop-olop, aha na boi ibaen hanami holi, ibaen hanami do untuk GKPS Bekasi on. Nai ma humbaen nami, tarima kasih ma, ilanjutkon. Jadi tarima kasih ma hubani adik nami. Tonggohon hita dalam waktu dekat ase boi ia rap marhorja i Kabupaten Simalungun pakon Bapak Bupati. Jadi nai ma ni uhur nami, memang biasa do hanami anggo margereja hanami i Simalungun, paima marsahap Bupati, au do tong mambaen pengantar. Nah, memang jatahku margak ni ai. Jadi sonai ma panorang ni Pak Bupati, bere ham ma arahanmu, padas ham ma salam olop-olop hubani kurianta na adong i Resort Bekasi on. Terima kasih, bere hanami panorang. Horas ma hubanta ganupan. Selamat hari Minggu. Selamat pesta olop-olop. Selamat pesta olob-olob ma hubani jemaat Karawang. Selamat pesta olob-olob ma hubani GKPS Cikarang. Selamat pesta olob-olob ma hubani GKPS Purwakarta. Selamat pesta olob-olob ma hubani GKPS Tambun. Selamat pesta olob-olob ma hubani GKPS Bekasi. Ya, tepuk tangan ma hubanta ganupan, Bapa Inang. Na parlobei tarima kasih hubani Tuhan. Halani boi dope hita, boi hita manlopusi. Rap mambotoh do hita bani situasi hangaluton. Lang pitah hita GKPS, tapi haganupan do na Indonesia on tene, hita bangsa Indonesia, bahkan seluruh dunia. On ma luar biasa ni Tuhan. Ai anggo lang roh memang hata ni Tuhan sarasap 8 tahun na lewat, lang binoto sonai hita on da. Hita on pe belum tentu boi pajumpah i Bekasi on, anggo lang adong roh hata ni Tuhan, Ambilan Na Madear, 108 tahun na lewat. Janah ibagas panorang on, lagi ibangun do monumen Augustus, ai ma i Pematang Raya, untuk menghormati ai ma Pendeta Augustus na mamboan Ambilan Na Madear hu tanoh Simalungun. Jadi au sangat, ya, sangat luar biasa do panorang na ibere Tuhan hubannami. Bani sadari on, pas do dikatakan ni abang on. Bukan abang ini yang membawa saya ke sini. Janah lang rau ma ese huma iarahkon abang on, tek na huja pe. Halani au do bupati ni. Ya, tapi memang tada memang go lang adong na kebetulan na manggoluhon, Bapa Inang. Anggo hanami pakon abang on, iresahon hanami ma. Tada kebetulan. Domma iatur Tuhan haganupan ai. Anggo na ra mandalankon harosuh ni uhurni. Amin. Ya memang pas dikatakan pendeta nongkan ai, hikmat. Hikmat ini memang luar biasa. Simalungun juga sebenarnya mempunyai hikmat yang sangat luar biasa. Hanya saja hikmat itu perlu ditingkatkan kembali. Termasuk masalah militansi, loyalitas. Ini perlu PR kita bersama, terlebih humbani nasiam orang tua na adong i Bekasi on, padaskon humbani warganta di Simalungun. Banyak hal yang sebenarnya justru menjadi contoh sebenarnya kemilitansian hikmat Simalungun. Terbukti beberapa bulan yang lewat Simalungun itu loh mendapat rekor MURI. Ya. Itu adalah hasil karya daripada bangsa Simalungun. Kita bisa membenahi, ya, membenahi dalam arti jalan, ya, infrastruktur jalan, layak jalan, hanya layak jalan aja. Kita bisa membenahi sampai 317 kilometer. Mungkin pada hari ini lebih 400 kilometer. Itu semua adalah murni dari kebersamaan. On ma buah-buah hikmat na iboanhon ni Pendeta Augustus hu tanoh Simalungun. Kemudian banyak hal lagi sebenarnya yang bisa dipertontonkan bangsa Simalungun, justru yang bisa menjadi pilot project yang bisa sebenarnya dicontoh dan ditiru oleh suku-suku yang lain di Indonesia. Hanya saja sebenarnya selama ini tidak ada yang mewadahi. Tapi porsaya do hanami, porsaya do hita bani Tuhan. Mungkin on ma hikmat, momen na ibere Tuhan hubanta, na laho mangkobasi, na laho mengubah karakter, mindset sebagai orang Simalungun. Ulang ma nian sadokah ni on, songon na ipadas ni pendeta nongkan tene, mendengar kata Simalungun agak aneh ya. Au pe hinan agak aneh do, Bapa Inang. Ya, halani domma 20 tahun au i parantoan. Janah memang hal-hal yang Okultisme itu memang masih sangat kental. Makanya di tim doa saya, saya sampaikan itu. Simalungun itu harus diterangi. Masih banyak kegelapan di Simalungun. Banyak hal yang kami jumpai kadang yang di luar masuk akal. Tetapi itulah, ketika kita memang hanya menghadap Tuhan, ya, hati dan pikiran kita, lang adong na lang tarbahen Tuhan hubanta, anggo memang murni do hita mengabdi hu tanoh hasusuranta, tanoh habonaron do bona. Jadi, hubanta hujon Bapa Inang, pas do nidas ni pendita etong nongkan ai. Simalungun ini adalah Simalungun yang diberkati. Simalungun yang penuh susu dan madu. Justru Simalungunlah sebenarnya, ya, kabupaten yang paling makmur, paling kaya di Sumatera Utara. Harapan kita tentu kepada seluruh warga Simalungun yang ada di Resort Bekasi kita ini, yang sama-sama kita cintai, sama-sama kita sampaikan kepada masyarakat kita bahwa Simalungun itu adalah Simalungun yang hebat. Amin. Simalungun yang luar biasa. Banyak hal yang bisa kita lakukan demi untuk kebaikan Simalungun ini. Jangan porsaya do au, banyak kader-kader terbaik dari warga Resort Bekasi ini. Bantulah Simalungun. Hita urupi ma nagorinta, bangsa Simalungun. Bangsa Simalungun ini anggo mangidah, bangsa memang betul-betul bangsa yang sangat luar biasa, na ipasu-pasu ni Tuhan. Hanami domma mangkelilingi haganupan selama 32 kecamatan, 380 nagori, 27 kelurahan, sungguh sangat mempunyai potensi sangat luar biasa. Jadi terima kasih ma nongkan humbani Bapak Pendeta na mangidangi bagas sadari on. Anggo nasiam do mutandai kehidupan dah. Hah? Anggo pendeta tana marmbilan nongkan, tingki pusat pe hanami. Ya, domma sering hanami pajumpah. Ya. Marbual-buali. Tapi anggo jaksanta nongkan ai, ya, anggo kegiatan GKPS on do, ate. Te tulang. Hah? Tapi saya mau minta, ya, pas yang dibilang Abang Christmas. Di dalam berjemaat ini, janganlah kita sekali-sekali mengkultuskan seseorang. Saya sangat luar biasa ketika gereja Bekasi ini dibangun oleh orang Bekasi sendiri. Jangan kita mengandalkan orang luar selagi kita dikasih Tuhan pasu-pasu, dikasih Tuhan berkat. Justru kita harusnya memberkati gereja-gereja kita yang lain. Ai ma misinta na martuhan on, na berkeimanan on, tene Bapa Inang, nai do kan? Ya, jadi nai ma tulang. Harapanku, songon pandok ni Abang Christmas, Kajari Simalungun harus Edmon Purba ke depan untuk mangurupi Bupati Simalungun. Karena apa? Karena harus orang Simalungunlah yang bisa mengubah bangsa Simalungun. Tidak mungkin orang lain. Dan ini memang tekad kami ini, Bapak Ibu, bahwa Simalungun ini ke depan harus berubah. Tidak ada lagi yang namanya beban-beban yang tidak perlu menjadi beban. Tetapi bagaimana kita mengarahkan masyarakat itu supaya benar-benar berkreasi, berinovasi buat kebaikan Simalungun. Dan saya yakin punya kemampuan untuk itu. Banyak orang hebat Simalungun ya, tulang. Bukan, ternyata saya baru tahu. Bukan hanya di kejaksaan seperti orang tulang ini. Di kementerian-kementerian pun sungguh sangat luar biasa. Potensi inilah yang bisa membangkitkan Simalungun ke depan. Harapan saya, harapan kita, doa kita bersama melalui kepemimpinan yang sedang diemban pada saat ini bisa mengubah Simalungun yang lebih baik ke depan. Amin. Jadi ai ma na boi padas hanami, andohar ma tongon bangsa Simalungun ini menjadi bangsa panutan, ya, di NKRI ini. Dan saya yakin dari keberadaan-keberadaan putra-putri Simalungun di seluruh Indonesia, saya mengajak, mari sama-sama kita kembali ke Simalungun, membangun tanoh habonaron domona. Ai ma na boi padas hanami hubanta haganupan. Mohon maaf anggo adong na hurang lobi tene parroh nami. Age pe mungkin na hurang pas tene. Na buda sabutulna adong do piga mall na itandani hita. Tak ada yang cocok dengan Bupati Simalungun. Ya. Jadi nongkan domma ipadas tulang nami na songon malas ni uhur tene. Hanami pe ipadas hanami ma tong. Tapi melalui bendahara ma tene. Tapi perlu dipadas, ate na langsung hanami pakon bendahara lah. Hah? Perlu dipadas. Ai tulang nami seng padas nongkan. Padas ham tulang. Banggal ni uhur nami, padas hanami do bani siang on untuk olop-olopta 5 juta rupiah. Sabutulna borat do au mangkatahon on. Sabutulna itoru ni tulang on hinan do padaskon on. Tapi sude ma tene. Sonon ma i. Anggo bupati kan ingkon naik do otik. Hah? Jadi sonon ma i tene. Halani madong tanggung jawab ibere abang nami nongkan, tapi na sebagai siluah nami tong do ipadas hanami, 4 juta ma ai malas ni uhur nami hubani pendeta, 6 juta ma hubani bendahara olop-olop. Horas ma hubanta ganupan. Sonai ma tene bapa inang da. Horas ma hubanta, Tuhanta ma na marmulia. Iya, jadi sonai ma na boi padas hanami hita haganupan, bapa inang na i ianan on, sonai homa na i rumah, sa GKPS Resort Bekasi. Horas ma hubanta ganupan. Terima kasih. Ya. Tarima kasih ma ipadas hanami hubani Bapa Bupati Simalungun, Bapa Sintua Raja Apo Hasiholan Sinaga, na dob padaskon kata sambutan, sonai homa siluah olop-olop bani pesta olop-olop GKPS Resort Bekasi bani sadari on. Sonai homa ipadas hanami, tarima kasih hubani Bapa calon Samas Edmond Purba, na dob padaskon kata sambutan i tongah-tongahta, sonai homa na padaskon malas ni uhur siluah bani pesta olop-olop GKPS Resort Bekasi bani panorang on. Padas hanami homa tarima kasih hubani keluarga Bapa Sintua M. Christmas Haloho, na dob padaskon kata sambutan, sonai homa malas ni uhur i tongah-tongah ni pesta olop-olop banta sadari on. Na selanjutni ipadaskon hanami hubani PHMJ sa GKPS Resort Bekasi, na laho padaskon kata sambutan na iwakili Bapa Sintua John Freddy Purba, pengantar jemaat GKPS Bekasi. Bekasi, GKPS Resort Bekasi, ase hu lobei on ma hita. Haganup PHMJ GKPS Resort Bekasi. Atur jarak ya. Contoh do hita ma i tongah-tongah ni jemaat ta. Ya. Watas, watas dia, John pun dia babu itu. Watas, watas dia. Mana mangisi ma hita, sada jarak ma hita. Satu lagi. Ija PMJ Bekasi on. Sekretaris, ini aduh. Nama lo ya nasiam. Sabar, sabar. Woi, boi dua baris, John. Boi dua baris, John. John, John. Lang, John, marbaris, John. John. John, kamu apa yang nami? Bendahara, sekretaris. Aduh. Naik ham Poranger. Poranger Tambun. Padas ma ham. Ase siap sidea ijin. Sonaha pariata ama pada son. Ya, sada silok pagadung ma tene. Dua silok payung. Ape marsahap nang dopat ma ia haganupan. Salom ma hubanta haganupan. Sonai age hubani nasiam huria GKPS Karawang, salom ma hubani nasiam. Selamat pesta olob-olob. Sonai, ya. Sonai homa hubani nasiam GKPS Cikarang. Shalom, selamat pesta olob-olob ma hubani nasiam GKPS Cikarang. Ijon do porhanger nasiam. Ya. Sonai homa hubani nasiam GKPS Purwakarta. Salam olob-olob ma hubani nasiam. Sonai age GKPS Tambun tene. Hunjon ipadas hanami. Salam olob-olob ma hubani nasiam haganupan. Horas. Huria GKPS Resort Bekasi na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Malas uhur, ibadah Minggu, ibadah pamujionta hubani Tuhan, sekaligus dalam rangka pesta olob-olob GKPS Resort Bekasi, domma mardalan ibagas na dear. Halani ai, patut do hita martarima kasih hubani haganup na melayani bani ibadahta on. Na parlobei ma i hubani Bapak Pandita, Pandita Resort GKPS Cikoko, Bapak Pandita Alex Sitopu, na padashon ambilan tongah-tongahta, anggiat marhitei ambilan ai ipaingat hita, disegarkan kita, bagaimana kita ke depan selaku orang GKPS. Sonai homa hubani nasiam, Bapak Pandita John Edi tene, liturgis, pujian, Bapak Pandita Adrian, dua tonggo pangapition, ai ma Bapak Pandita Resortta, Bapak Pandita Julius Purba. Sonai homa hubani nasiam, tim pemusik, tim multimedia, dan tim gugus COVID-19 atas kerjasama yang baik. Semua ini bisa berjalan dengan baik. Biarlah Tuhan selalu memberkati kita hu lobeian ni ari on. Malas uhur, 118 tahun na lalu, das ma hata ni Tuhan i tanoh Simalungun, na ibobakkon juak-juakni, ai ma Pandita Augustinus na Jerman. Begitu juga tokoh rohaniawan Simalungun, seperti Pendeta J. Wismar pakon na legan. Tanpa perjuangan mereka, Simalungun tidak berubah. Tapi dengan perjuangan mereka, Simalungun sudah banyak mengalami perubahan. Dan kita saat ini adalah sebagai penikmat daripada karya-karya mereka. Botoh kita do, tadi sudah disampaikan bagaimana sikap orang Simalungun ketika datang Augustinus ataupun Bapak Pandita J. Wismar dan yang lain, padashon barita na madear i Simalungun. Pasti mengalami kesulitan, pasti mengalami pergumulan yang berat. Apalagi seperti yang dikatakan oleh Bapak Pendeta kita tadi, bagaimana sikap Simalungun. Dan sekarang juga masih ada itu. Halani ai, hubanta haganupan yang sebagai pelayan sekarang, marilah kita terus melanjutkan apa yang diharapkan oleh pendahulu kita dan apa yang diharapkan Tuhan, sehingga perubahan ke depan GKPS atau orang Simalungun secara khusus bisa berubah secara total, sehingga kemuliaan Tuhan di tanah Simalungun bisa menjadi lebih baik dan lebih baik lagi. Kalau kita sudah merasakan berkat Tuhan saat ini, tentunya kita juga harus menyatakan itu dengan perbuatan melalui tindakan. Terlebih di saat ini, dalam rangka pesta olob-olob, nongkan mengatakan bendahara, kita butuh dana 270 juta. Dalam rangka pesta fundraising, kita butuh dana untuk resort GKPS Bekasi 70 juta. Ya, kan? Kalau kita tidak mengingat bagaimana karya Tuhan di tengah-tengah Simalungun atau di tengah GKPS, ah, lalap do duit. Aduh deba, sebentar-sebentar uang, sebentar-sebentar uang. Soya ma aha na inikmati hita marhite pasu-pasu ni Tuhan. Halani ai, maningon hita do mantransformasi on hubani hasomanta. Ketika orang berkeluh kesah tentang bagaimana memberi, bagaimana bertanggung jawab di tengah-tengah gereja atau di tengah-tengah Simalungun, tentunya kita harus berlandaskan firman Tuhan. Kalau kita berlandaskan firman Tuhan, songon na mandanggur hu dolok do sabetulni hita batu. Kalau kita lempar ke atas, baliknya itu malah bisa lebih. Ya. Anggo i huta nami Haranggaol reben do ai. Tatap do kan Bapak Bupati nami. Anggo idanggur batu hu atas, sada do idanggur, ra ro lima. Iya. Artinya hal-hal seperti ini sebenarnya sebagai lembaga untuk kita. Halani ai, na porlu bani Tuhan in do haganupan. Untuk olop-olop resort, na porlu bani Tuhan in. Untuk fundraising, na porlu bani Tuhan in. Dan saya bersyukur, Pak Bupati nami, untuk tanggung jawab Resort GKPS Bekasi dalam fundraising 70 juta, hanya 2 jam saya di tempat dengan Bapak Pandita Resort dan ada beberapa teman, hanya 2 jam terpenuhi target untuk Bekasi. Iya. Terima kasih, Abang nasiam. Ya, saya sangat bersyukur itu. Hanya saya telepon sekian juta. Ditargetkan hanya 1 juta satu orang sesuai keputusan resort. Lang nai do wakil ketua resort nami. Hape adong tolu halak. Ada 10 juta. Ada 5 juta. Sehingga sesuai keputusanta, majelis yang kita wajibkan 150 ribu, kami cut. Biarlah itu langsung ke kas resort. Ya, inilah. Jadi sekarang ini berjalan secara paralel. Fundraising, olop-olop resort. Dan Bekasi tetap menjadi satu pandangan yang positif untuk pimpinan sinode kita. Bahwa GKPS Bekasi kebersamaan, songon na ni Bapak Bupati tanokan, songon na patuga ni Bapak Sintua Christmas, bahwa keberadaan gereja GKPS Bekasi ini adalah semua dari jemaat GKPS Bekasi. Kita patut bersyukur untuk itu. Kita tepuk tangan dulu. Ya. Halani ai, kalau mangidah kekompakan ni hita PHMJ sa-Resort Bekasi, rasa pandita resort tapi sudah angkat topi lah. Dengan banyaknya begini, berbeda pendapat, tapi bisa tetap ada solusi. Iya, domma irasaon Bapak di resort on sonaha kerjasamata yang baik. Ya, ketika kita tidak bersama-sama di dalam memikirkan Resort GKPS Bekasi, tentu nggak seperti ini sukacita kita di dalam merayakan olop-olop ini. Ya. Halani ai aha na dob iampehon hubanta sesuai dengan tanggung jawabta, marilah kita pangku ini dengan baik. Ya, kita laksanakan dengan baik sehingga nama Tuhan semakin dimuliakan. Janah malas uhur, nari Jumat itelepon Bapak Sintua Christmas. Poranger nami, sesuai keputusan majelis jemaat, 50 halak do na beribadah untuk hari Minggu. Nah, adong sihol ni uhur ni bupati laho marminggu. Ai dokkon sihol ni uhur ni Bapak Bupatita laho marminggu hu GKPS Bekasi. Wah, boi ma i. Ya, unang halani bupati diatur oleh kam. Nina, iya, saya pikir ini hal apa? Seorang bupati itu tidak sembarang loh. Ini orang-orang pilihan ini. Ya. Jadi anggo ro ma sada bupati hu rumahta manang hu hurianta, ini tidak bisa semua kesempatan dapat GKPS seperti ini. Dan kita patut syukurin itu, dan kita berusaha semaksimal mungkin kalau bisa iriahkon pakon hasomanta, ise ma hita, loh, na lang dohot, ase boi siat sidea. Iboan ma jaksa. Ya, abang ini udah saya kenal sebelumnya. Ngopi-ngopi sudah sering sama abang ini. Malah ada dua orang lagi. Abang Junimart pun saya telepon, Abang Robert Sinaga pun saya telepon, biar kita sama-sama membicarakan fundraising. Kebetulan sekali, on ma, Porhanger GKPS Bekasi digandengkan, disandingkan dengan Pak Bupati jadi ketua umum panitia fundraising dan Bekasi ketua pelaksana fundraising. Nah, on pe kan sada hamalason ni Bekasi do on. Janah hari ini kami bersama-sama di sini, tentunya ada sinergi yang positif. Ya, ada satu kemurahan Tuhan memberikan waktu humbani nami. Janah sihol ma hanami homa holi laho mansahaphon kelanjutan ni fundraising, alani ai hubaen nasiam ma soman nami pimpinan harian majelis, atap pe holan panitia on tene. Ai holan Porhanger ai do bupati mangan, mase hanami leng arahkon, ina holi. Iya kan? Ah, paturut hita ma usih dana fundraising ini, ini holi ma lo. Bisa ulang sampai terjadi sonai. Bahwa ini adalah khusus kepanitiaan. Sonai do homa Bapak Panditanta. Jadi, age pe holan hanami holi, malas ma uhur nasiam tene. Jadi, terima kasih ma. Ihatahon hanami hubanta haganupan PHMJ Resort GKPS Bekasi. Sonai homa hubani nasiam pengurus Resort GKPS Bekasi, GKPS Resort Bekasi. Kami juga melihat sonaha kerja sama kita yang baik, sehingga apa yang diperlukan di tengah-tengah GKPS Resort Bekasi, boi pasada hita, janah boi hita saling ambil bagian, ya, bagaimana itu bisa tercapai. Halani ai songon hata ni kata-kata indah, ya, bersatu kita teguh, tapi jangan kita bercerai. Karena bercerai itu akan punya dampak yang sangat buruk sekali. Ya. Ai ma na songon hata humbani nami, terima kasih sahali nari tongka bani Bapak Bupati dengan rombongan, Bapak calon Samas Edmond tene sebagai ketua sinode guru sekolah minggu. Ya, saya udah dapat info ini. Sonai bani Bapak keluarga Sintua Christmas Saloho yang bisalah juga kita anggap memfasilitasi parjumpaan ibagas sadari on. Sonai ma, Tuhan Yesus masu-masu hita haganupan. Sonai ma, terima kasih. Ya, terima kasih ma ibarat hanami bani nasiam PHMJ sa-GKPS Resort Bekasi, terlebih hubani Bapa Sintua John Freddy Purba, na padaskon kata sambutan i tongah-tongahta, malas ma tongon uhurta, dohar ipasu-pasu Tuhan tongtong nasiam, na laho manguluhon horja pangidangion i tongah-tongah ni kurianta bei. Jadi na mangihut, ibarat hanami, bani Bapa Sintua John Radiaman Purba, anggota Sinode Bolon, na laho padaskon kata sambutan pakon hata tarima kasih. Izin, Bapak Pendeta. Syalom, horas ma banta haganupan. Banta na adong i gareja on, nai homa hubani haganup kuria GKPS sa-Resort Bekasi na dihut markebaktian sadari on i rumahta bei. Holong tumang uhur ni Tuhan, ise-ise Simalungun 118 tahun na salpu. Halani ai porlu tumang uhurta mangkamalaskon berita sukacita na dob das banta. Tapi bapa inang, hita haganupan na i rumah na i gedung on, bergumul do pengurus resort pakon PHMJ pasal olop-olopta. 3 bulan na salpu, hampir haganupan i kurianta dong be na terpapar, bahkan dong na marujung goluh. Bulan Juli na salpu, sejak dari awal PPKM level 4, lang boi ibuka gareja. Uhur ai sihol marolop-olop, tapi na masa seng mendukung. Bergumul, martonggo, ai kasata horjahon, marulak-ulak pe rapat, lang tuk utok-utok. Naha do hita on marolop-olop, sanggah susah kuriatta, sanggah boritan. Ianan marolop-olop pe seng dong. Tutup gareja. Hape bapa inang hita haganupan, sepintar-pintarnya orang masih lebih bodoh dari Tuhan. Lang sura-suratta na saut, tidak sebatas itu saja rupanya. Tupa ganupan ibaen Tuhan pesta olop-olopta. Domu riah pakon majelis i Bekasi, boi ma ibuka hita kebaktian tanggal 19 on. Lanjar ijai ma live streaming pesta olop-olop nini. Satu berkat Tuhan datang menjawab doa kita. Terima kasih ma Tuhan. Saut do hape hanami marolop-olop. Age pe live streaming. Holong do hape uhur Tuhan. Bapa inang, hape lang olat ni ai. Lang pitah sirnip. Hari ini marambilan banta Pandita Alex Sitopu. Ai level-level Cikoko do pantas pandita ai, memang ijai do ia. Dikirim ia banta bernas ambilan ai. Puji Tuhan, lebih dari yang kita minta Tuhan kasih. Lebih ni ai homa, tidak direncanakan, tidak diundang. Seng dong usaha kita, Tuhan mengirimkan. Bupati dan rombongan mendampingi kita. Riap pakon hita markebaktian, marolop-olop sadari on. Bapak Bupati nami, selamat datang. Abang Anda, CST Edmond Purba. Ketua sinode sekolah minggu tene. Ya, lebih ni na iharapkon hita do hape ibere Tuhan in. Lebih dari yang kita bayangkan yang Tuhan bisa realisasikan. Halani ai hita haganupan, marsangap ma Tuhanta bani haganupan pasu-pasunya yang luar biasa dan kita rasakan hari ini. Diatei tupa banggal ma bani Tuhan. Ai do na tang na terlebih na sihol padason nami. Malas ni uhurta ganup ma on. Lang pitah na i ruangan on, na i rumah pe. Malas ni uhurta rombang ma ganupan on. Banggal tumang holong ni Tuhanta marhiteihon ni perayaan ni olop-olopta sadari on. Terima kasih homa hubani nasiam PHMJ nami yang selalu siap mendukung. Aha pe programta rup, marsitopangan hita. Malas tumang uhur nami, nai homa hubani khusus nasiam PHMJ nami Bekasi. Marsiarusan, marsidukungan, horja na madear sadokah on. Sonai ma terus baen hita anjok hu lobei ni ari. Ya, nai homa hubani haganupan panitia, bani haganupan partugas, padas hanami hata terima kasih. Bapa inang haganupan, satu lagi yang terakhir. Bani parbualan ni panitia, halani sonon ma borat ni na masa akhir-akhir on, ada keinginan banta supaya sukacita olop-olop itu sampai ke jemaat-jemaat. Lang pitah ai, supaya sukacita olop-olop itu sampai ke sektor-sektor, bahkan harus sampai ke keluarga-keluarga, rumah tangganta be, mensyukuri dan merasakan sukacita itu. Halani ai bani pesta olop-olopta tahun on, somalni baen hita perlombaan marpolli do, halani boi tatap muka, marsatur, marpokal rup pakon na legan. Tapi santorap on ibaen hita lang per jemaat, lang per sektor, Tapi baen hita ma keluarga bernyanyi. Lang pitah laho mambuat juara targetta on. Tapi na ase malas ni uhur olob-olob ai das hu rumahta be. Marhitehon na mandoding hita haganupan. Kadang-kadang sukacita itu bukan pada saat videonya, tapi pada saat latihannya, tapi pada saat merekamnya. Dong ope panorang sampai tanggal 20 jam 23.59. Ada tene Bapak Pendeta. Sampai tanggal 20 besok jam 23.59. Anggota jam 24 teng-teng ma holi, anggo lelet otik jaringan, masuk tanggal 21 ma ai. Baen hita be videota. Rasakan sukacita pada saat mengambil video itu. Ahu tonton video ni mantan Porhanger Karawang. Abang Anda Henry, wakil ketua tarokon ai. Manortor sidea bani video ai. Aku yakin sebelum video itu jadi pasti bahat pertawa-tawaan ni sidea. Itulah sukacitanya. Belum lagi latihan nyanyinya, belum latihan manortornya, belum lagi take-take-nya marulak-ulak. Ayo kita rasakan sukacita itu di rumah kita masing-masing. Baen hita, lang halani jenges ni pandodingta. Naibata do mambotoh paruhurta be mandodingkon ai. Jadi, ai pangindoku banta. Masih ada waktu sampai besok jam 23.59. Na paduahon, sukacita pe tong. Aduh, siondoskononta hubani ganupan kuriata. Nanti tanggal 25 akan kita selenggarakan malam puji-pujian GKPS Resort Bekasi. Songon tahun na salpu. Tapi on halani peraturan jam 9 maningon salosei. Jadi durasita agak pendek, tapi pabodas hita otik. Ipungkah hita ari Sabtu tanggal 25 September, mulai jam 6 sore. Hari Sabtu. Ya. Hari Sabtu tanggal 25. Mulai jam 6 sore, malam Minggu do ai. Sodak do ai i rumah pakon keluarga manangar-nangar lagu rohani. Dong merancang hita, dong rohani Simalungun, dong rohani bahasa Indonesia, rohani bahasa Inggris pe dong do homa. Talent ni pe dong merancang hita, dong do parbapaon, dong do parinangon, dong do pemuda, remaja pe dong do homa. Cuma syaratnya harus sudah vaksin. Halo, jadi talenta ai holi domma vaksin ganupan ai. Ya, jadi ase riap ma hita ganupan mangkamalaskon. On ma panorang ni bulan September itu bulan olob-olob. Panorang mangkamalaskon parah ni hata ni Naibata hu Simalungun. Toko si ai ada pengumpulan berkat. Tapi lang paksaan ai. Songon nongkan ai, duit lalap, duit lalap, langsung ai. Buah ni sukacita nongkan ai, ai ma ganupan ai. Sukacita ni rumah tanggata be na mandoding-doding ai hita. Sukacita hita malam puji-pujian. Porini dong malas ni uhurta, kita fasilitasi. Padas hita. Ai ma hikmat na humbani Tuhan ai nongkan ni pandita ai. Jadi, seng paksaan, berapapun, ai ma ase holi, mungkin sore atau patar, mulai ma i-share hanami holi Google Form. Google Form. Jadi, Google Form ai lang ibaen pilihan, 100, 200, 1 juta, lang. Ikosongkon, uhur-uhurta mangisi. Boi do mangisi 20.000, boi. Tapi lang pala ibaen titik ni, songon nongkan ai. Ai 20.000, ibaen titik ni ge, mago ni pudi on, tadi 20 muncul. Nah, jadi pake-pake hita menghitung angka ni. Berapapun, boi do 100, boi. Boi do 10 juta, apalagi. Nah, jadi, tapi ulang ai gabe mangurui malas ni uhurta. Tapi buah ni malas ni uhurta ma ai. Jadi riap hita ganupan mangkamalaskon pesta olob-olobta on, ilahkon hanami sipartarima kasih do haganupan hita hubani Tuhan. Dan bani ombas on, sipartarima kasih do ma hanami haganupan pengurus resort ronsi panitia hubanta haganupan. Riap marsidukungan hita, tarmulia ma goran ni Tuhan, marsangap ma goran ni Tuhan, malas ma uhurta. Sonai baris hanami, salam olob-olob banta haganupan. Salam olob-olob. Ya. Tarima kasih ma ipadas hanami bani Bapa Sintua John Radiaman Purba, anggota Sinode Bolon, na dob padaskon kata sambutan, pakon na patugahkon kelanjutan ni pesta olob-olobta, ai ma bani tanggal 25 September 2021, malam puji-pujian sekaligus pengumpulan berkat. Terima kasih padas hanami hubani hita haganupan Bapa Inang. Nah, homani hubani nasiam haganupan pandita nami na dob mangidangi bani kebaktianta sadari on, sonai homa tim multimedia, singer, pemusik, pakon tim gugus Covid, haganupan hita na mangidangi, na hadir bani panorang sadari on bani pesta olob-olobta. Tuhan ma tongtong na mamasu-masu, janah manramotkon hita mandalani pargoluhan huluban ni ari on, iramotkon hita, janah goran ni Tuhan ma tongtong na marsangap na marmulia marhitei pargoluhonta siganup ari. Salosei ma parjumpahanta bani kebaktian sadari on, doskon hanami hubani Bapa Pandita Andrian Raja Nagur Purba, na laho manutup marhitei tonggo. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Iulahkon hanami mangkatahon tarima kasih banggal hu Bamu Tuhan. Buei tongon malas ni uhur pasu-pasu na dob ijalohon hanami marhitei pardalanan ni goluhnami siganup ari. Janah bani panorang on Tuhan, bani na riap marminggu hanami kuriaMu GKPS Resort Bekasi. Tarima kasih Tuhan, bani panogu-noguonMu, iparmudu-mudu Ham hanami. Boi iapkon hanami holongMu na banggal in. Boi iapkon hanami pangkasomanonMu. Age pe ale Tuhan, totap ope hanami mandompakkon sitarononnami marhitei pandemi Covid-19 on. Tapi seng talu haporsayaonnami, tenger do uhurnami Tuhan, buei do cara na binahenMu, na laho mambahen hanami totap marpangarapan hu Bamu. Salah sadani Tuhan, ai ma marhitei pesta olob-olobnami sadari on. Janah sihol hanami Tuhan, patumpuhon malas ni uhurnami, buah ni haporsayaonnami, tanda ni na dob buei ijalohon hanami pasu-pasuMu, marhitei malam puji-pujian tanggal 25 September on. Pos uhurnami Tuhan, hanami haganupan kuriaMu, GKPS Resort Bekasi, ikut ambil bagian. Banggal uhurnami Tuhan, bahasa hanami haganupan ihargahon Ham. Halani ai pos uhurnami Tuhan, ibagas pangarapan ronsi tenger ni uhurnami, sehat jorgit hanami ganupan, ase boi torsa mardalan acara bani tanggal 25 September on. Tarima kasih Tuhan, bani kebersamaannami sadari on. Sihol ma hanami Tuhan, mardomu sirang. Janah boi use hanami jumpah bani ari-ari na roh marhitei holongMu in. Janah totap do hanami marondos, ase horja tangannami boi idalankon hanami sesuai hubani hikmat na humbaMu. Tarima kasih Tuhan, porsaya hanami, ipardiateihon Ham ma ganup kuriaMu sa-Resort Bekasi on, ase boi tongtong hanami ibagas pangarapan, semangat, janah optimis hanami Tuhan, bahasa banggal do idop ni uhurMu i tongah-tongah ni hagoluhannami on. Tarpuji ma Ham Tuhan, anggo dong hahurangannami samah hanami. Bani pangidangionnami pe Tuhan, ibagas toruh ni uhur, hanami roh hu Bamu, manrogop hu Bamu, ase Ham ma ale Tuhan, na mamberehkon holong i tongah-tongahnami, ase marsianjuan hanami bani ganup hahurangannami in. Tarima kasih Bamu Tuhan, ipaondos hanami ma tonggo elek-eleknami on, marhite-hite goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, sihopkop hanami. Amen. Tarima kasih ma ipadas hanami hubani Bapa Pendeta Adrian Raja Nagur Purba na tapadas mambawan tonggo. Pangindo hanami hasirsiron ni Bapa Bupati Simalungun pakon rombongan tene, riap marpoto hita pakon PHMJ. PHMJ, pakon Bupati, Bapak Bupati Simalungun, pakon Bapak Edmond Purba, Bapak Christmas Saloho, marpoto pakon PHMJ. Ase hujon ma hita, hu lobei on ma hita ganupan tene. Pengurus resort, PHMJ, pakon Bapak Bupati Simalungun, Bapak Pendeta, riap marpoto. Tetap tene atur hita jarak tene, boi do. Tetap protokol kesehatan. Nah. Tolu baris boi do ra, tolu baris. Nah, selanjutnya pengurus resort tene, pengurus resort pakon Bapak Bupati. Pengurus resort, pengurus resort, pengurus resort pakon Bapak Bupati. Ya, na mangidangi, na mangidangi, na mangidangi pakon Bapak Bupati tene. Siap marpoto lobei, dob sisalosei on bani pengurus resort pakon Bapak Bupati. Ya, selanjutnya pengurus resort tene. Iya. Ijon ham, ijon. Oh? Malam puji-pujian resort Bekasi. Ya, boi. Ajar-ajaran do kenai. Oh, ya. Ya, Pin. Na perlu tanggalnya Sabtu 25 September jam 18 sampai 21. Salam olob-olob. Nah, BPK. Halo, halo. Ya. Iya, enggo sonon lang. Ah, enggo mantap. Ijol, ijol betul ya. Ya. Lapal Bapak kan? Ya. Ya. Bisa? Bikin apa-apanya, Kang? Ya, horas ma hubanta haganupan. Hubanta haganupan jemaat Resort Bekasi. Pakon haganupan pagori ni huria sa-GKPS na adong i dunia on. Atas nama Bupati Simalungun pakon atas nama Sintua Radiapoh Hasiholan Sinaga, padaskon hubanta haganupan. Mari kita saksikan malam puji-pujian hari Sabtu tanggal 25 September 2021, mulai jam 18 sampai dengan jam 21. Mari sama-sama kita saksikan begitu banyak dan begitu luar biasa putra-putri dari Resort Bekasi untuk mempertontonkan kebolehannya untuk memuji, memuliakan nama Tuhan. Jangan lupa, mari sama-sama kita menyaksikan. Horas ma hubanta haganupan. Salam olob-olob. Salam olob-olob. Salam olob-olob hubanta haganupan. Horas. Oke. Oke, oke. Ya, mantap. Terima kasih, Pak. Ya. Lobei tonggo manutup ibadah tene, hubani na mangidangi. Hita haganupan na mangidangi, singer, tim gugus Covid, tim multimedia, tim pemusik, ase ijon hita haganupan. Ya. Hubani hita haganupan na mangidangi. Sibuan galangan, singer, musik, tim gugus Covid, tim multimedia.